Me a lungil tutau el mer kid el rokui, e sola tia el morrenges er ngii a Superstation el WWFM, me a dirrek el Mesa Belau Television. Okay, ungil tutau el mer kid el rokui, e sola e bo dokolemolem er a program er kid, me kuk a Michael nguu msa Ngerchelechelu, me bo longetikaik er kid er aika el urered er chelecha el tutau. Ngerchelechelu. Dirrek el kmal ungil tutau el eko er a Senator Diaz, ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui, tokuni tirke el kuk mlo sebeched el me dmak er chelecha el tutau, tirke el kuk kora di morrenges er ngii a kebesengei e ng kuk mlo diak a techellir. Me a ungil tutau el eko er kemiu, me aike el bla dedu, a sio er kid er chelechang a kora Ngenguch el First, e kuk mo er a Kermanger, me a mongetmokl er kemiu el rokui, e kuk te mo er a Kekedeb Nglunguch, e mo er a Kermanger. E Chedam el Dios, aki lmuut el me kldibel el rokui el ngelekem el ngar er a kakerous el basio er kemam, e kmal olengit a klengeltengat er kau er chelecha el tutau el kirel a klsiungel a klengar er kemam me a delengcheklam er a bek el sils. Aki dirrek el kmal mereng a sulem er a le kirel aike el kuk kim ulatk me aike el kim ousbech er aike el mla mo merek el sils, me a le di mle ungil besul el kuk bo lmuut er chelecha el sikang. Chelecha el tutau aki olengit er kau me kuk mo obong kemam e bo mongtikaik er kemam el kuk mo lmuut er a ngeltesils er a kebesengei, e ng di ng mla mo siukang, kuk di bo ktelii tirke el kuk kora di kedeb el bades me bo lolatk er ngii a rebek el chad el kuk kimdak el ngar er a Nglunguch er a bek el sils, me tia dobetik er ngii el ngar er a Matiu er a 7 el klou el bliongel er a 21 el kekerei el bades, el kmo uasei ng diak el tirke el rokui el kmo er ngak el kmo Rubak, Rubak, a mo soiseb er a rengedel a eanged. Ng di tirke el meruul a saul a Demak el ngar er a eanged a mo soiseb. Me kmal mesaul e Chedam el Dios er aika el tekingem el ngii a ua ia lomeklatk er kemam e kelam er a bek el sils. Dirrek el olengit a klengeltengat el kuk mo er a rokui el chad er a Belau, tokuni tirka el leaders er kemam, tir a ngar er aika el ngerachel e kmal oberaod, di kede oumerang el kmo uasei a rokui el tekoi a kmal di mo ungil besul sel doterkokl el eko er kau e kau a omengeltengat e bo meskau a oldars er a bltikerreng me a klechubechub er kau el mer kemam. A daiai a oltmam el ngar er a ngelekem el Jesus Kristus el ngii a kmal chedaol el osebelam. Amen. Amen. E bo el uaisei kid, e kuk dongedmokl er kid el mo er a educational program, me a bo domerek e kuk te mo er a Kermanger. Me tia kid el ikang, RPPN number 3-75, to amend RPPN number 3-68, to exempt PNCC from national and state taxes. RPPN number 3-76, to provide for referendum to amend the Constitution. El uaisei kid e Senator, a kuk di ua el mo er isei kid e kuk meskau, kuk msesei el kirel aika el ureriu a rechedal a Olbiil er a Kelulau, tokuni ongedei el Olbiil, a Ekong. Oi, ak mesang el omes er tia el siasing er kau, omes er kau er a TV. Kora kmal belsioch er chelecha el tutau, kau. Oh, I see, I see. Oi. A rengud, dirk mle ngar er a beluulechab el ngar er a Iaptei. Oh, kmal ungil. Oi. Ngerchelechelu di doureng a sulir, doureng a sulir e ng nothing we can say more. Le ng tirka el chad a kmal mlo mesaul el kudmokl aika kid el llach el ngii a dousbech er chelecha el taem e mla change a bebil er ngii me a lechub e kede mla amend a bebil er ngii. Remuul el mo chad er a kuk chelecha el beluulechad. Doureng a sulir, me doureng er a ungil sils el mo er tirke el dirk kiei, e a lail a mla eko er kau me dolemolem. Me ng saul me di kluut el mo meketekii, me tia el kekedeb el educational program el mulerrenges er ngii, sponsored by President er a Senate, Senator Mlitmetuchl el obengkel a WWFM 89.5 el merael eko er kemiu el in-studio er a bek el tutau, me a dirrek el sebeched el mesang e orrenges er ngii er a MBTV Channel 26 er a bek el tutau me a bek el kebesengei, e kom kmal mesaul er a temiu me a klou el reng er kemiu el mlo sebeched el kuk dmak e rongesii tia el kekedeb el educational program. Me a le uaisei kid e kuk dongedmokl er kid el mo er a sel kuk ta er a tekingel a show er kid er a Kermanger. Di uchei er a debo er isei e kuk dunguu a lain e kuk mesang a Senator, kuk bo lotobed a a bebil er a chais el olab, me a bo lemerek e kuk mo er a Kirmanges. Mla e kung. Okay, Ngerchelechulu, kmal mesaul. Kemam a mle kiram el mo session er a tutau er a 3 o'clock. Ng di mla me postponement, me a lobeng el announcement el uasei kede postpone er ngii le ng ngar er ngii a lmuut el bebil er a dirrek el ureor el kedmekill er a uchei er a bo lsebecham el mo er a session. E tirke el chad er a committee er a Ways and Means er aika el teblo el blai a merael a cheldecheduch, te cheluches a babier, me ng ngar tia el omes a babier er tir, ng ngar er ngii a beches el proposal er a Secilil el mo er a chairman er kemam el uasei ng sebechem el keep er a, te, a kumdasu e ng ka orrenges aikang. A uchul e ng di mla sei a kele mal keblil. Oi. Ng kiki mla mo start el mengedecheduch el uai a congressman. A sei, ki nguu tia kid me tiang e kemiu a nguu sei. Oi, me a lechub a ki ngmai aika kid e kemiu a nguu sei. Ng mla mo start el mengedecheduch el compromise. E ngii a ngar er a, se er a kot el tuobed e ng ka iron fist. This is a standing er kemam, this is how we go, and that's it. Oi, me tia diak el sebechel el tekoi. Oi, ng di tia kid el kumes er ngii e solang kora mla merael el olekeed, me kede mechititerir me te chedecheduch, e a mle ta el recommendation er ngak a se mngai el chad a mera el otobed e mkachelulau er a delongeliu, me lak el tobed a terechediu er a seked el, tia el, tirke el dul a se the forefathers, tirke el tir a miluchelii tia el tekoi el uase Olbiil er a Kelulau, aika kired el tekoi el dirkak bo lemos, a tekoi el dirk dosaod er ngii a delongeled el kora dirk olterekokl er tia me tia, a diak lungil el tobed el mo er a buai, me ng sebeched el kachelulau er a delongeled el mo chebangel e merekong e kom ngiltiterir tirke el kuk terung te tedei el sebechir el mengedecheduch on behalf er a House, me a terung me a tedei el kuk sebechir el mengedecheduch on behalf er a Senate, e merekong e te close a chesimer e diak a media, diak a staff, diak a ngerang. Me a le di kemiu, e sola e bo mkatertur a bdelmiu, e msaod aikang, e sel bo mtobed el mla aksiub a chimomiu, e kede di mo er a teletelel a ureor er a ulaol, e sola e mla mo merek a cheldecheduch. E sel doai sei kid e kede chidai, e merekong e show off el mo er a camera, e campaign er a osisiu el taem, el olecholt a uchei er kid, me a klisiched, me a rokui, me ng sei kid e ng mo diak el mekedmokl a ureor. Okay? Me sei kid e Ngerchelechulu a kuteletelel a tekoi er a supplemental budget. E solang e te keluches a babier, aika kid a babier el ngar tiang el kuk di, el a tia kid a babier el er a Secilil el mo er a chairman er kemam el kuk offer a ta er a version, okay? Me ng merael a ureor er chelechang me bo lemeklou a rengmiu e sola sei kid a babier a president el ki bla mreceive er ngii, me kemam el rokui a mla mo medengei a tekoi el ngar er a chelsel el uase by the end of this month a lsekum ng diak el mesmechokl tiang e ng something gonna happen. Okay. Dirrek el Ngerchelechulu, ngak a sebeched el mla sak high profile, ngak a public official, a public figure, me ng ngak a subject el mo er a betok el criticism, el ikel constructive criticism, sometimes ng ikel criticism el domes ng diak el mera el criticism, ng ikel dula sei, ng sebeched el mla sei ng qualify a bebil er a kid el tekoi el mo er a tekoi el kumes er ngii a se defamation. El alii kede mo kerekikl a donguiu aika el babier er a kort, e de comment el kirel aike el babier er a kort, el aike el babier er a kort er chelechang a sebechem el ka menguiu er ngii e Ngerchelechulu e mo tia kmo el mo ngerang e ngak a menguiu er ngii a se tia kmo el mo ngerang. Me ng diak el soak el mo mesaod er sel chad er a llach er ngak a oungerachel er ngii, ng di ng mla tuobed el mei er a public a tekoi el diak el mera el tekoi. Tekoi el diak el mera el tekoi. E diak el soak el mo mesaod er ngii, e ber a chad er a llach a oureor er ngii. Okay, ng ngar er a newspaper er chelechang. Le te kmal betok el chad er chelechang a kmal, especially tirke el mle uchul tiang, me tirke el sel tobed sel judgment er a AG me bo lkai di derurt el olab a babier er tir el remurt a delongelel aika el obis me a obliil, me a se ngkang a guilty, ngkang a mekerang, ngkang a mekerang. Engdi aikei kid er chelechang el lolekoi el tekoi a mla tuobed el mo er a newspaper, me soak di nguu el mo er sei kid, e merekong a sei. Kom mo kerekikl a tekoi el molekoi, e ber a chad er a llach er ngak a oureor er ngii. Okay? Ta er a tekoi e Ngerchelechulu, tia kid a babier, e tia el babier er chelechang a 12 pages. Tiang a 12 pages el babier el mla er a obis er a Attorney General. El date er ngii er chelechang a kumes e ng August 18. E ng tilobed tia kid el serial number er ngii a AG 11-202. E tiang a babier el mo er a Mister President Johnson Toribiong er a Republic er a Belau. Me soak el mo tiang a 12 pages e kmal ungil a bo derrenges a ikel tekoi el ngar er a chelsel el rokui. Temem. Oi, me a kulengit er a telkib el temiu, e. Temem. Okay, e solang e tia el babier er chelechang a mo melekoi, mo mesaod er a Constitution er a beluu er a Belau, el dirrek el mo mesaod er a definition er a public office, dirrek el mo mesaod er a definition er a public employment, e dirrek el mo mesaod er a application me a statutory prohibition er a public office or employment, me a dirrek el mo mesaod er a application er seikid me a penalties, e merekong e mo er a 3 PNC chapter 1, e mesaod er ngii, e merekong e quote aike el rokui el case el mla mo er ngii el kirel er a beluu er a Belau el kirel tia kid el osisiu el mondai. E merekong e kede mo soiseb er a dirrek el application, e merekong e a next e kede mo er a revenue and taxation el subsection 661 el kirel a tekoi er a penalties. E merekong e kede mo er a violation er a Code of Ethics, Code of Ethics Act el 33 PNCA subsection 6104, me aike el lobengkel aike el restrictions er ngii, el me a applications, e merekong e kede mo er a penalty er a Code of Ethics, er seikid el Code of Ethics Act 33 PNCA subsection 611, okay, e dirrek el rules er a professional conduct restrictions, okay. Sekum ke chad er a llach e ng ngar er ngii aike el bebil er a tekoi el diak el sebechem el meruul while you in the office, while you practicing law, e merekong e taem e ke chad er a Congress er a beluu er a Belau. Tiang, ngerngel el chelechang, a ngar er ngii a seikid el uase kede mei er a penalties, e merekong e ng, ia, under a penalties, e ng uase Republic of Palau Disciplinary Rules and Procedures, Rule 3, type of discipline. Okay? Di ngar, e de bo er a ikel discipline er chelechang uase may consist of disbarment er a, disbar, er a disbar, me a lechub suspension for not more than 5 years, me a public censure, me a private, me a dirrek el fine or community service. Aike kid a sebechel happen el, e sebechir el disbar er ngii el completely diak lluut el practice a llach. Sei a kot el worst er ngii el rokui. E merekong e mei er a conclusion, e ng sign er ngii ngike kid el Victoria Rowe, el ngii a Assistant Attorney General. Diak kmal take a long time, a kung 12 pages, e ngerngel el chelechang. Di, I think I can do it in 10 minutes. Okay. Ng uasei, Dear Mister President, a obis er kemam a mle receive er a babier er kau er se er a 18 el kebesengil a ongeuid el buil er a chelecha el rak, e tia el babier a melekoi el kirel a kakerous el uldasu el kirir a rechad el tir a chad er a llach e oureor er a Olbiil er a Kelulau me a lechub e tir a ngar er a kabelment, oureor er a kabelment er a beluu er a Belau. Okay, hale bai iuil tekoi er a Merikel a bo kuliu di tekoi er a Belau. Oi. Ng uasei, Dear Mister President, our office is in receipt of your letter dated July 18, 2011, concerning the existence of conflicting opinions regarding whether members of the OEK may represent state governments in their capacity as lawyers and receive public funds for such representation. In our opinion, such representation and compensation is not proper. The following research reflects that there are both constitutional prohibitions and statutory prohibitions. Additionally, such activity could support a bar complaint pursuant to the rules of professional conduct. I believe that my conclusion is inconsistent with the January 17, 1981 memorandum that was provided by your office last week. The Constitution of the Republic of Palau. The Constitution of the Republic of Palau states that members may not hold any other public office or public employment while a member of the Olbiil er a Kelulau. Okay? Ng uasei a debo er a Constitution er a beluu er a Belau e ng melekoi el mo uasei a rokui el tirke el state members, e? Melekoi el mo uasei a rechad el oureor er a Olbiil er a Kelulau, me a rengar er a legislature er a state, a diak el sebechir el hold a public office or public employment, e? While te chad er a Olbiil er a Kelulau me a lechub e te chad er a ikel legislature er a ikel state. Tiang a ngar er a Constitution, tia el quote er ngii, e. E uasei, Constitution of the Republic of Palau, Article 9, Section 10, a definition er a public office a uasei, in determining what has been considered a public office or official, a public official, The Code of Ethics Act 33 PNC subsection 601 defines public officials as, listen to this, quote, "Any national elected official, any minister, any director of a bureau or chief of a division of the national government, any state chief executive officer, any member of a state legislature, any member of a national or a state board, commission, or authority, and any procurement officer or other employee responsible for the award of contracts on behalf of the Republic or any of its separate branches or subdivisions, or on behalf of any state or any of its separate branches or subdivision." Alii, sei kid el sel definition er a public officer, se 33 PNC subsection 601, e tia kid el bla define er ngii a AG, office er a AG, e sei kid el bla kiuil e ko er kemiu. Thus, according to the Constitution, if a member of the OEK also acts in any of the foregoing roles, such activity is prohibited. Definition of public employment. A definition of public employment is as follows. Employment is defined as any rendering of services for compensation, Code of Ethics Act, subsection 601. The term public employment is not defined in the code. However, the word public has been addressed in a case law. Case law, ngikel mlo er ngii a kerrekeriil e solang e ng tuobed sel dula se ng uai a judgment, e sei kid el judgment er chelechang a uai a dula se becomes a law. Aike el dula se ng case law, e. Le ng case, mlo er ngii a, mla er ngii a case, uai a dias sel tekoi er a defamation, e ng uaisei a dias er chelechang a mlo tutakl, me ng mlo ong e solang e sei kid el judgment er sei kid el case er a defamation, er a dias er chelechang, sei kid a ikel dula se ng case law. Me kede kmal tirakl er ngii le ng diak el llach. E kau ke mekerang, oi. Okay? Okay, me a sei kid el chelechang el, hale kulemolem, me ng uaisei, in Olikong versus ROP, 8 ROP interim 250, 2000, the Appellate Court of the Republic of Palau considered the definition of public office or employment. At the trial level, the trial court had held that members of the OEK could not then also hold public positions in the state legislatures. The Supreme Court agreed with the trial court and adopted and incorporated its decision. If you look at the ID at 251, in Olikong, all defendants were members of the OEK and, with the exception of one, admitted to being a member of a state legislature. The defendants who were part of the state legislature argued the position held were that of a traditional title and therefore not public. If you look at the ID 254, the court found that the traditional leaders are not public officials when fulfilling a traditional leadership roles, but membership in a state legislature is a public office and a position of public employment. ID, in addition, the court stated that one need not be elected in order to hold public office or public employment. Okay? Chelechang e tiang e ng ngar er ngii a, le stop e ksodii tiang, e tiang sel case er a ikel, a kumdasu e kom remember se er a ngka kid el Aruleong, me a Mis, me a Rekemesik, oi. Tirke kid el chad er chelechang er se er a lenguu se kid el opinion er a AG, me a lechub e ng te mlo tutakl el kirel a ikel a se move out or else, a SP. E solang e te ngar er ngii a mlo complain, ngar er ngii a mlo er a court, e se kid el case er a Olikong er chelecha el ua ia lultutakl er a se tia diak a sebechel tekoi, e ng di se kid a court el ongtik er ngii a se kemiu el rokui a diak el sebechiu el chad er a Olbiil er a Kelulau el hold aika el position. Okay? El lsekum a eua, for example, a ua ia, tua se a ua ngka kid el Aruleong er chelechang a member er a klobak, e sel klobak er chelechang a dirrek el melai a udoud el tuduudel, e se kid a rulterir er chelechang el mo ua ia lak el mo mekull er a llach, el mo diak el sebechir el hold a se kid el dui, e merekong e senator er a osisiu el taem. Okay, tirke el mo tel a mle teloi, teuid el rubak a mla sei. Oi. E solang e, ng uasei in Olikong, one defendant was a member of KSPLA board. Okay, ak remember er a chimo er a senator, me a lechub e ng delegate, mle board member er a board er a KSPLA, e mle ka, e argue, e halek iwi. Sei, and argued that this was not position of public office or public employment. Again, in that ID at 255, the defendant did not accept any compensation for his service on the board. The trial court, in its opinion, held that the mere willingness of a state to pay it is sufficient to render the service public. ID at 254. Furthermore, the remaining defendant state legislatures were considered both public officials and public employees. Okay, in the case of Akiwo versus Supreme Court, way back in 1984, the Attorney General's office selected an alternate special prosecutor due to a conflict that existed between the existing Attorney General's Counsel and Akiwo, ID at 97. The Attorney General's office then assigned a member of OEK as special prosecutor to the trial. The trial court declared mistrial in the, see also Silmai versus Magistrate of Ngardmau, okay, membership in the Municipal Council of Ngardmau State was considered holding a public office. Okay, and it says, where was I? I said a mistrial in the matter because it found that the appointment of the special prosecutor was illegal pursuant to Article 9, Section 10, and therefore his actions were unauthorized. Again, ID at 96. Application. Thus, in response to your question concerning a member of the OEK representing state government as a lawyer, based on the constitutional prohibition, I believe that such activity is improper because such representation would constitute public employment because a state government is paying the member and the member is acting for the public benefit of the state. Kom kmal rongesii se ng ngerang el, diak el sebechem el, di kang, a chad er a Olbiil er a Kelulau e merekong e mo omtechei a state, me ke ngar tiang e remuul a, meruul a llach, ua el chelecha el ki mo oureor er tia el budget, e ke rullii a llach e sengkio er ngii el mo er a state, e iuekl el mo er a state, e meruul a urerel a state, e solang e ududel er a state. Sei kid el lolekoi er ngii el uasei, no, no. That's no, no. Okay, statutory prohibition of public office or employment. Title 3 PNC subsection 116 also prohibits public office or employment of members of the OEK. Title 3 of the PNCA describes the structure and rules of the Olbiil er a Kelulau. 3 PNCA subsection 116A states that a member of the OEK may not hold any other public office or public employment in the Republic. Title 3 PNC subsection 116 cites the source of the statute being Public Law 7-8-2 dating to 1980, but was amended in 1993 by RPPL 4-4 subsection 1(4) to include subsection 16B, which states, "Nothing in this chapter shall operate to prohibit a member of the Olbiil er a Kelulau from serving on any commission, authority, board, or other such institution or body, whether of a state, national, or under auspices of the United States government, provided, however, that the such service shall be without compensation or honorarium." Thus, according to statute, public office or employment is allowed as long as there is no compensation. Okay. Se me a chad er a Olbiil er a Kelulau e merekong e member er a board, member er a commission, e. I guess, e meremuul, e. Okay. E solang e diak, sei kid el melkedmokl el RPPL er a way back in 1993, e kumdasu, se ng dilu el uaisei. Oi, sei kid el chelechang a ulterekokl el uasei ng sebechel. Okay, me sebechem el chad er a board, ng diak el sebechem el chad er a llach el omtechei a state er chelechang e ududel el kirel aikei. Okay? Where was I? Okay, however, case law has continued to say that taking a part in a state legislature or state board, okay, with or without compensation is considered public office or public employment and is still a violation of Article 9, subsection 10 of the Constitution of Palau. Okay, and again, Olikong versus ROP, 8 ROP interim 215-254. The issue of compensation or honorarium, as addressed in the Title 3 PNCA subsection 116B, was never addressed. The trial court nor the appellate court in Olikong mentioned Title 3 subsection 116 as a part of their decision. Application. Thus, in response to your question concerning a member of the OEK representing state government as a lawyer, based on the statutory prohibitions, such activity would also be improper because such representation would constitute public employment. Now you know, okay? Now, penalties. There are no listed penalties for violations under the Constitution or 3 PNC Chapter 140 PNC. There are provisions in the Revenue and Taxation title that also seem to limit the ability of employees of the government to engage in outside work based on conflict of interest. The Revenue and Taxation, Title 40 PNC, subsection 654, titled Employee Conflict of Interest, states, "It is a breach of ethical standards for any employee of a government agency to participate directly or indirectly in procurement with the government agency if, one, the employee or any member of the employee's immediate family or a dependent of a employee has financial interest pertaining to the procurement, or two, a business or organization in which employee or any member of the family's immediate family or dependent has a financial interest pertaining to the procurement, or number three, any other person, business, or organization with whom the employee or any member of the employee's immediate family is negotiating or has an arrangement concerning prospective employment is involved in the procurement. And B, it is permissible for an employee to have an interest in a procurement with the government agency other than one at which he is employed, provided does he attempt to influence actions relative to the word of the procurement, and two, the employee discloses his ownership interest, and three, the procurement is awarded as a result of a competitive sealed bidding or a competitive negotiation. Okay, and C is, upon discovery of actual or potential conflict of interest, an employee shall promptly file with the procurement officer concerned a written statement of disqualification and shall withdraw from further participation in the transaction involved. The employees may, at the same time, apply to the public auditor for an advisory opinion as to what further participation, if any, the employee may have in the transition. Okay, mo tekal kid ngar er a, kid mo merek, e? Let's see. Oi, ale, ngak a kora mla mo seroul el osengek. Kousbech er a class, e? Kousbech er a class ng di win. Okay. Kom orrenges aika ungil information. Ng uasei, 40 PNC subsection 652D defines a direct or indirect participation as involvement through decision or approval or disapproval, recommendation, and preparation of any part of a purchase request, influencing the content of any specification or procurement standard, rendering of advice or participation in any other advisory capacity. Thus, it is unethical for a member of the government agency to participate directly or indirectly in the procurement of services for the same government agency if that member or any member of the employee's family have a financial interest Revenue and Taxation, Title 40 PNCA, subsection 654, in ROP versus Sakuma, okay? 10 ROP 221, Trial Division 2003, Ngaraard State, the direction of the governor, rented boats from the governors of Ngaraard State's son, okay, ID at 221. The governor contended that he never made the decision on where to rent the boat, but this was left to his staff and he merely signed the check, ID at 222. The court cited 40 PNCA subsection 654 in finding that a member of a government agency acted unethically, indirectly, or directly or indirectly, procuring services by signing a check or otherwise approving of the purchase, ID. In addition, the court in Rengul versus ASPLA, 8 ROP Interim 282 in 2001, found that participating in a contract where an individual had a personal interest between the contractor and the agency he sat on was a conflict of interest, ID at 284. However, if the employee is seeking to contract with other government agency, it may be appropriate as long as he or she follows the rules concerning procurement application. Thus, in response to your question concerning a member of the OEK representing state government as a lawyer, based on these revenue and taxation provisions, such activity could be improper because a member of the OEK may participate improperly in the procurement while representing a state. If there is a violation of these provisions, the following are the possible penalties. E lak de mo er a penalties. Revenue and Taxation, subsection 661, penalties. A, an employee who violates the provision of this chapter shall be subject to adverse action as may be appropriate in these particular circumstances. This action includes, but is not limited to, reprimand, suspension without pay, termination of employment, civil injunction, civil suit for damages or return of government money, or criminal prosecution. Procurement officers may conduct proceedings providing for a reprimand and or suspension without pay for up to 60 days. And B, a contractor who violates a provision of these rules and regulations shall be subject to a written warning of reprimand, the termination of the contract, or suspension from being a contractor or subcontractor under a government contract, in addition to other penalties prescribed by law. And C, all proceedings under this section must be in accordance with due process requirements, including for employees, the provisions of the Administrative Procedure Act and the Title 33 of the Palau National Code, noted, and for non-employees, a right to notice and an opportunity for a hearing prior to imposition of any termination, the debasement and or suspension from being a contractor or subcontractor under the government contract. And Code of Ethics Act 33 PNCA subsection 6104, restrictions. The Code of Ethics also restricts employee of the government from certain activities that trigger a conflict of interest. The Code of Ethics Act 33 PNCA subsection 604, conflict of interest, states, A, no employee may take, participate in taking, or use his or her government position to attempt to influence any official action where it is reasonably foreseeable that the action could have a material financial effects on that employees or on any financial interest of that employee that is different from the effect of the public generally. An employee who is unable to disqualifying himself on any matters because he is the only person authorized by law to perform the official action will not be in a violation of this subsection if he has complied with the disclosure requirements in the section 605. And B, no employee may require a financial interest in any business or other undertaking which he has a reason to believe may be directly affected by official actions to be taken by him. And C, no employee may assist in any person for compensation or act in a representative capacity before any national or state government agency in any matter that relates in any way to the government duties of the employee. And D, no employee may use or attempt to use the employee's official position to secure or grant privileges, exemptions, advantages, contracts, or treatment for himself or others, including but not limited to the following: seeking other employment or contract for service for the employee by the use or attempt to use of the employee's office or position, and two, soliciting, receiving, or accepting compensation or other consideration for the performance of the employee's official duties or representative except as provided by law. And three, soliciting, receiving, or accepting any gift or other item of monetary value from any person seeking official action from, doing business with, or conducting activities regulated by the employee's agency, or from any person whose interest may be substantially affected by the performance or a non-performance of the employee's duties, provided that this subdivision shall not apply to wedding gift, customary gifts, and gifts exchanged between individuals on birthdays, holidays, and other similar occasions, provided that the gifts exchanged are not substantially disproportionate in value. And E, no employee may engage in any outside employment or other outside activity that is incompatible with a full and a proper discharge of employee's office or position. The Ethics Commission shall, for its government agency, designate those outside activities that are deemed to be incompatible with the duties of the employees of that agency. An application dues in response to your question concerning member of the OEK representing state government as a lawyer. Based on these ethical guidelines, such activity is improper because member of the OEK may not use his position to influence an official action. So you know that, eh? Okay, now penalties. The associated penalties for violation of Code of Ethics are as follows. Code of Ethics Act 33 PNCA subsection 611, penalties. A, criminal penalties. Any person who knowingly or willfully violates any provision of this chapter is guilty of a misdemeanor. In addition to other penalties provided by law, a fine of up to $10,000 shall be imposed for each violation. For violations of the reporting requirements, a fine of up to three times that amount, three times the amount that the person failed to report properly, may be imposed for conviction of each violation. Prosecution under this subsection must be commenced within 4 years after the date on which the violation occurred, or in the case of a public official, for 4 years after the public official leaves government service. Prosecution under this section may be undertaken by the Attorney General's or a special prosecutor. And B, civil penalties. Any person who intentionally or negligently violates any provision of this chapter shall be liable in a civil action brought by the Commission, Attorney General, the Special Prosecutor, or a citizen of a republic for an amount not more than $10,000, or in the case of a violation of the reporting provisions of this chapter, an amount not more than the amount or value not properly reported, or $10,000, whichever is greater. If a judgment is entered against a defendant in an action brought by a citizen of the Republic, the plaintiff shall receive 50% of the amount recovered and shall be entitled to recover from the defendant his cost of litigation, including reasonable attorney's fee. Before a citizen may bring an action pursuant to this section, the citizen must submit a written request to the Commission, Attorney General, and a special prosecutor asking that they bring a civil action and a written statement setting forth the specific facts upon which the citizen bases his or her allocation. If the Commission, Attorney General, and Special Prosecutor fail to bring a civil action within 60 days after the receipt of the written request, or bring an action that is later dismissed without prejudice to the filing of another action, the citizen may thereafter bring a civil action pursuant to this section. An action under this subsection must be commenced within 4 years after the date on which the violation occurred. And C, any public official or candidate who fails to timely file any statement required by this chapter shall pay to the Commission a penalty of $50 per day for each day that the disclosure is delinquent. All funds received by the Commission shall be deposited in the National Treasury. And D, if two or more persons are responsible for any violation, they shall be jointly and severally liable. Okay, rules of professional conduct restriction. Orrenges tiang er ngii el, okay? Aika rules er a professional conduct restrictions, e. Rule 2 of the Republic of Palau Disciplinary Rules and Procedures, titled Grounds for Disciplinary Action, subsection 8, states that any act or omission which violates the American Bar Association Model Rules of Professional Conduct and the amendments thereto are grounds for disciplinary action. The ABA Model Rules of Professional Conduct, Rule 1.11, titled The Special Conflicts of Interest for Former and Current Government Officers and Employees, states, except as law may otherwise expressly permit, a lawyer currently serving as a public officer or employee, one, is subject to Rule 1.7 and 1.9, and two, shall not, one, participate in a matter in which the lawyer participated personally and substantially while in private practice or non-governmental employment, unless the appropriate government agency gives its informed consent, confirmed in writing, or negotiate for private employment with any person who is involved as a party or as a lawyer for a party in a matter in which the lawyer is participating personally and substantially, except that a lawyer serving as a law clerk to a judge, other adjudicative officer or arbitrator, and may negotiate for a private employment as permitted by Rule 1.12B and subject to the condition stated in the Rule 1.12B. E, as used in this rule, the term matter includes any judicial or other proceeding, application, request for a ruling or other determination, contract, claim, controversy, investigation, charge, accusation, arrest, or other particular matter involving a specific party or parties, and two, any other matter covered by the conflict of interest rules of the appropriate government agency. And kmal di medechel el go one page, e. Okay, Rule 1.11 also make a reference to Model Rules of Professional Code, I mean, Conduct, 1.7 and 1.9 and 1.12. Rule 1.7, conflict of interest, current clients. Except as provided in paragraph B, a lawyer shall not represent a client if the representation involves a concurrent conflict of interest. A concurrent conflict of interest exists if the representation of one client will be directly adverse to another client, or two, there is a significant risk that the representation of one or more clients will be materially limited by the lawyer's responsibilities to another client, a former client, or a third person, or by a person interest of the lawyer. And B, notwithstanding the existence of a concurrent conflict of interest under the paragraph A, a lawyer may represent a client if the lawyer reasonably believes that the lawyer will be able to provide competent and diligent representation to its affected client. And two, the representation is not prohibited by law. And three, the representation does not involve the assertion of a claim by one client against another client represented by the lawyer in the same litigation or other proceedings before a tribunal, and the four, each affected client gives informed consent, confirmed in writing. Application. Thus, in response to your question concerning a member of the OEK representing a state government as a lawyer, a member may be subject to a bar complaint if the practices in such a way that causes a conflict of interest. Penalties. Possible penalties for violation of the professional rules of conduct are Republic of Palau Disciplinary Rules and Procedure Rule 3, type of discipline. Again, I mentioned that. Disbarment, disbar that lawyer, suspension for not more than 5 years, public censure, private censure, a fine, or community service. Okay? The disciplinary tribunal may, in exercise of its discretion, suspend the imposition or execution of sanctions and place the respondent attorney on a probation under condition for up to 5 years. The cost of investigating and prosecuting the action may also be assessed against the respondent attorney in cases which do not result in this dismissal. In conclusion, the foregoing information set forth the different restrictions concerning the work of the members of the OEK. My next task will be to apply this information to the reports you've submitted concerning a particular member of the OEK. I will then draft a letter setting out the different options that apply to this matter and await your direction. Thank you for this opportunity to research this matter. Sincerely yours, Victoria Rowe, Assistant Attorney General, Republic of Palau. Sei kid er chelechang e ngerngel el chelechang, sei kid el 12 pages el babier er a Assistant Attorney General Victoria Rowe, el ouchais aika kid el rokui el telengtengil tia kid el ua di omes er ngii el uaseng problem, le tirke el tir a mle chad er a llach el oureor er a Olbiil er a Kelulau er a irechar el mei er a rekot el mo constitutional government er tiang, e solang e te rokui, to include er a Kaleb Udui, el mle recuse themselves from practicing law representing aika kid el lolekoi a AG er chelecha el taem. Okay, me tirke el rokui el chad er a llach el mla oureor er a Olbiil er a Kelulau a mlo through er a same process. Include er a Yukir el ulebengkemam er a 7th OEK, me ng dirrek el mle follow er sei kid el medengei, milsang me ng medengei me di ngak a bo lsiseb er aika kid el omtechei a state me a lechub e ng omtechei aike el agency er a government el ngii a meruul a llach at the same time, e solang e ng mer tiang e ngar er a Congress e remuul a llach e mer tia kid e merekong e kuk ousbech er tir el mo client er ngii, te medengei a sesei wrong me ng dimlak el. Le te ulemes er tirke el lawyers er a uchei el meruul er a osisiu el tekoi me te di kora di follow suit. Okay? E solang e tia, e kid ng ua mo ta el sikang dosaod er tiang. E? Ng diak me de bo er a commercial me a de mei? Me a de lmuut el mei, e? Okay, so please stay tuned for these commercials and we'll be right back. Come on down to Riptide Bar and Grill, where we offer a private and quiet beach with a panoramic view of Malakal Harbor. At night, you can step up to the bar and enjoy our fine liquors or ice cold beers. And if you're looking for an exciting nightlife, we offer stage shows on Friday nights that's followed by a live band for you to dance the night away with the locals. For a relaxing day or an exciting evening, Riptide Bar and Grill is the place to be. We are located in Malakal Harbor next to Palau Transportation Corporations. For inquiries, call 488-3486. Palau Shipping Company's air and sea freight service is the service you need for fast, efficient, and secure shipping to or from Palau. Our air freight service guarantees one of the lowest rates on the island and delivery to and from any destination worldwide within days. And our sea freight service offers delivery on a weekly and monthly schedule. And don't forget, our service includes free delivery and pickup and customs clearance. We offer warehouse holding for up to a week free of charge. You can be confident that your shipped items to Palau are safe in our secured and guarded facility 24 hours a day, 7 days a week. So give us a call today at 488-4809 for air freight service and 488-2629 for sea freight service. Or visit our friendly staff for all your shipping needs. We are located in Malakal, right next to Shimbros Building. Palau Shipping Company. Through paradise, we deliver. RMC Bait and Tackle, a one-stop shop for fishermen. We sell fishing line from 4 pounds to as big as 300-pound test. We sell lures, hooks, sinkers, fishing pole, fishing reels, two-stroke motor oil, rubber for spear gun, lures for billfish, diving masks, snorkel and fins, water, ice and frozen bait, sodas, jigs for squids, different size of Rapalas, and many more fishing accessories. Do you need a rod for your spear gun? We have them too, in four different sizes. We can do special order on anything that you need that we don't have in stock. We also have repair and service section. We can do repair and service on any reels, big or small, repair and replace guides and tips on fishing pole. If you're interested, don't hesitate to call 488-7544 for more information. Runs and operated by Joe Ngiramur and Idesong Sumang. Fishermen helping fishermen. Medei. RNC Bait and Tackle. They're open Monday through Thursday from 8 a.m. to 7:30 p.m., again on Friday and Saturday from 8 a.m. to 8 p.m. Te uaisei, sulang er ngii el lechub e kede mla lmuut el mei. E? Mekerang? We're back. Tia, ak mla mulak. Ak dilu el uase 10 minutes e tiang a 6 times 10. 6 times, o ng diak el ngerang, e ngerang el lechub. Ng kirel mo bleketakl el mo er a rechad el rokui el uasei, omechad er a llach el oureor el senator me a lechub e ke delegates, e ng diak a sebechem el practice a llach el omtechei a state, legal state, a melai aika kid el funding er ngii el kau el dengchokl er a Olbiil er a Kelulau, a merous aika el udoud el mo er aika el state, e merekong e sosokl el mei er ngii el uasei me bom client er ngak. Sei kid a lolekoi er ngii tia el babier el uasei ng diak el sebechel. Okay, e mla smaod aika kid el rokui el kirel a tekoi er aika kid el code of ethics, me aike el kmal ungil e ngike kid el assistant AG a mle mention aika kid el rokui el ua ia a possibility er a uasei ng sebechel happen aika kid. Oi, me chelechang ngike kid el uasei kid el last, sei page 12 er tia kid el babier er ngii, e ng uasei aika kid el rokui el kmal uasei a conclusion, e ng uasei aika kid el rokui el babier, aika kid el rokui el information el ouchais a bek el bedengel a restrictions el concerning er a chad el oureor er a Olbiil er a Kelulau el as delegate me a lechub e ng senator. Okay, e se chelechang a next el bo loruul er ngii a mo meruul er a information el to report el mo er ngii el bo lsubmit er ngii el mo er a president el kirel sei kid el ua ia longtil a president el mo er a AG er a July er a tela el rak, el melekoi el kirel a member er a Olbiil er a Kelulau el oureor el as senator me a lechub e ng delegate, e osisiu el taem e practice a llach el omtechei a state. Okay, me a tia el, sel kumes er tiang, e belkul a kmo el uasei ng di release er kid el report e mengiil er a obis er a president el uasei ki oltutakl me a lechub e te proceed on el mo oltutakl, sei kid er chelechang a dongiil er ngii. Okay, sei kid a kuk di mle teletelel sei kid, sel kuk mla medengei me kemiu el ngar er a tebetab, sel mo saod aikang, e kom mesaod el uasei, we heard it from the horse's mouth. Alii, tia kid el babier er tiang, tiang a mla er a investigator er a AG, tia kid el ngar tiang, el kmal ngar er ngii a, tiang a mla er a Attorney General, me tirke el assistant er ngii, e se er a August 18, el mei er a obis er a president, me a copy er ngii a loba president, e ngak a oba copy me a ulak menguiu er ngii el eko er kemiu me kom medengei. Okay? Okay. Okay. Sei kid a kmal mesaul er a news, a rebek el chad a mo medengei. E a le uaisei kid e kuk te bo sel er kid er a ker me a nger, ng di uchei er a debo er a ker. E kuk te di tia el kuk one er a lost and found. Oi. Me tiang a lost and found, e ng di te mla metik er ngii. Er a tia cell phone, le miltik er ngii er a debel a Ngeremlengui. El tiang a kmal ngar er a blil a mayonnaise el plastic, e kmal ungil sils, ngar er ngii a bita el buch el ngar er a chelsel el mla mo kora merat, e lobengkel tia kid el cell phone el Nokia, e a color er ngii a white. Me ng color el mo kedong el mei a kuk uasei, me a lsekum ke rongesii tiang, e medengei el kmo ng kloklem, el kmo ng sebechem el mo er a beluu er a Ngeremlengui, e omes er a itung el bai, e mo di a, e mesang me a kloklem. Sei kid a kora lost and found, a telkib el kmal oberaod er tiang. Ng diak el duk uasei bai di mo dengua e. O, ng diak, ng di sel dosukung me kede osiik er a lost, kede a klalo lost and found e ngerngel, ng diak mo oltak er a description er ngii. O. O, ke bai mo er a chad el uasei ngar er ngii aika kid el dengua, el ki biltik er ngii, ngar er a plastic jar. O, e a lsekum ng sebechem el call er tia kid el number, identify. E sei kid e ng mo kltukl a chad el ouklalo le medengelii a color er ngii. E? Oi. Me a lechub e lsekum tia el klalo a dirk oureor, e ng sebechel el nguu tia el klalo el nguu el mei e merekong e ikang, e charge er ngii, e merekong e omes e ng ngar er ngii a number er ngike el chad me a information er ngii. Ng di lsekum ng lak e ng diak el sebechel. Okay, e ng di ska, lsekum tia el klalo a mle loit er a mekerker el tela el klebesei, e sola el ngar er a direct sunshine, me a lechub e ng possible ngar er ngii a ikera salt water, mla soiseb er sei, tia el klalo a diak el waterproof, e ng mla mo more likely mla mo diak loureor, diak ultutelel. Ng di it's good el find the rightful owner me ng sebechir el nguu el mo check er ngii. A dang. Okay, me ke mesulang. Diak, me a mesaul tirke el omekedong. El uaisei kid e tia kid a debo er a ker me a nger. Ng di uchei er a debo er a ikel bebil er a ker e kuk di kembukoiu er tia kid el er a tia el babilngel a AC el mo er a president. E ng kora mo omedebteb, e sel kumes er a screen e ng kora mo no signal. Se ng belkul a kuk uasei ng satellite a lechub. Mo low signal. A mo no signal, me ng menguiu e kuk mo stop el mo diak derengesau, e kuk, ng di ungil el ngar er a dengua me kede ungil el rongesii. Se ng kede ngar er a satellite a lechub. Ng diak le ng tia el program er kid er chelechang, el ka omomes er ngak a TV er chelechang me debteb? Chelechang diak, chelechang kuk mla medeb. Oi. Kuk di kiu el mo blak le. Tia, ta er a PNCC, bo kede er a elii. Oi. After a sel kora oker me ak uasei. Ng diak kuk mo no signal e chelechang kuk. O, ng diak me sel bai fiber optic el lorurt er tia el eko er a Ngiwal. O. Se 25 years a klengar er ngii. Ng se ng diak kudengei el uasei se mo kuk made er a 25 years me ke bla el bo lsabiter. Ngau ka olek. O, ng di diak, kid a diak dengar er a satellite e ngerngel el chelechang. Ng di ikel program el ua CI, e. O, o. A ngar er a satellite er a mong keskelel a Merikel e merekong me a lechub e ng Europe. O, o. Oi, e merekong e ng subechir a satellite el ngar er a 23,000 feet e merekong e meriou. O, me ng diak el sei. Oi. O, se 23,000 miles, 23,000 feet. 23,000 miles a kumdasu. O, e sola e meriou. Ng di tia el ikar kid el di local, a di tuobed tia el tmuu er a fiber optic e merekong e uang el eko el tmuu er a. O. E le ikel kuk bebil sel bo lak bo el tuobed e ng dirrek el belkul a satellite. El a sel bebil er a taem e ng kora di mo click, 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 e merekong e kora mo turkor ka medal a chad me aikang. E? O, e ke otebedii a kard er kau e kora suldit telkib e kuk otungi. O. Le ng kuk di kau, ng kuk ask er a neighbors e ng di kau a mle uaisei. E ng, especially a lsekum ng diak bo er a ikel esiang, ng blechoel mo uaisei. O, ng di kau tia el mla mo start el meluluuch, me ng locha mo. O, ng di, o, bebil er a taem e a kesus ak dirrek el omes a TV, ak nguu el mo er a ikar ngak, e ng dirrek el kora di click, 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 e kora diak, e mo black and white e ika me a kuk kora. O, e mo er a bak e check er a wiring, e mad el lmuut el otuu e reset er a kard er ngak e ng oureor. Okay? Tia el nguu el mo er a Ng tia er a Discovery e kuk kora mo oureor e kuk mo diak. Ng diak, ng card er kau, ng di TV er kau. O. Oi. Kora mo diak a belder. Okay. Le tirka kid, obo tirka kid a rua Beouch el omes er ngii me ng diak kid a obo kora Mengellang el omes er ngii me a diak el uaisei. Bo el uaisei. Oi. Ungil er ngak le kede ngar er a dengua me a ungil er a uaisei. Okay. Ng Palau a ta el domes er ngii. Ng diak, ng kau kid a ngerngel el tia, el a tia kid a siasing er kau sel lak a chedal a bilem. O. O. Ka ko bedel me ko a chad e diak dodengei. Okay. Tia kid a kot el ikel ikang a ulemekedong el mei, a kora di ikel kmo uasei, a leko kmal tela er kid a chad el ulureor er a beluu er a Merikel, e ng mo sebechel el mo melai a Social Security. A omoruul er a Merikel e brother, ng ngar er ngii a ikakid el dulu el uasei ng a ikel quarter, e. Ng kmal di ua tia el system er a Belau. E merekong e sel accumulate a ikakid el kirem el mle quarters, e merekong e ke mengiil el mo 62 er kim, e. A ngar er a mo mle 60, e merekong e te change a llach, el change, le a rechad er a Merikel a mekemanget a klengar er tir er chelechang. Me chelechang 62 er kim e mo sebechem el. Chelechang ngak a di mle soldau el 23 years. E mla earn a ikid el credits el rokui. Me ak mei er a Belau a diak harau a ngii di el ngera el mo er a SS er a Merikel. E ng di ak mla earn a ikid el enough credits me ak di mengiil er chelechang el mo, oika, mo 62 er kik. E merekong e mo er a embassy tia me ak apply a SS er ngak e. Ng di beches el information el bla kngai a se a lsekum ke ngar er a Belau e apply er a Belau e kiei er a Belau, e ng 25% er a SS er kau a omlus er ngii. Ng di a lsekum ke kiei er a Guam me a elsewhere, er a chelsel a beluu er a Merikel e ke melai er a full. Okay? E a lsekum ke mo 62 e melai er ngii, e solang e ng ke di melai er a kmo ng tela el percent er ngii, o mo ungil el mo, se kmo ng di melai er a ngar er a kmo ng 65% er ngii. E sola sel bo el 65 a rekim e ke mo melai er a 75, e a bo el 70 a rekim e ke mo melai er a 100%. O, me ng, o, for example, o, ngak a retire er a 62 e ngar er a $925 a kulai er ngii er a every month. E merekong e le ak mla ngmai kid el requirements er chelechang kid el rokui el ak mla earn a enough el credits, me ng chelechang a ikakid er chelechang a sel bo el 62 er a rekik ak mo melai er a ngar er a $925 er a every month. E a lsekum ak mengiil el mo 65, ak mo melai er ngii er a mo ng 1,200. E merekong e a lsekum ak mengiil el mo 75, mo 70 er kik, e ak mo melai er ngii el full, me ak mo melai er ngii el 1,700 or 1,800 er a month. Okay? Okay. Dirrek el kuk di el uasei, e a lsekum ng mla earn a ikel require el quarters el lolai. E ng di ngkang a dirk bo kesai er kid, e mei er a Belau. Mengiil el mo 62 er kid, Sam. E ngar er a Belau, el mla mo ngar er a 20 el rak, e me ng ua dedu kuk uasei ng dirkak el ruul a ikel babilngel. Me chelechang, ng di sebechel ngar er a Belau a remuul, ng sebechel. Meruul, o. Ng sebechel, a lsekum ng kiei er a Belau e meruul er ngii, ng mo, di mo er a embassy. O. O, di mo er a ngike el Miss Toai, a kumdasu. Oi. Margie Toai, a kumdasu. Ng oureor er a embassy. Oi, ke di mo er se kid e te meruul a babier er kau e merekong e ke di ngar er a Belau e sel bo el temem el melai a ke melai. O, ng di ke mengiil el mo 62. Mo, a minimum a 62. Ng di sel ta el, bo el 62 er kim e ng ta el mesiseb, e ke lak techin er sei kid. A lsekum ng $925 a molai er ngii minus the 25%, sei kid el molai er ngii a remain the same forever. O, ng di lsekum ke mengiil el mo 65 e mong, e sei kid el kuk molai er ngii, which is ng telkib el ngar er bab, sei kid a obom lak techin er ngii e merekong. E a obom 70 a obong, e ng sei kid el full el 100% el SS a molai er ngii. O, ng di, omko ng ngar er ngii a babier el beskak a rubak el guarantee er ngak el uasei mo 70 er kik, e ak mengiil el mo 70. Ng di ngak a diak, sel bo el 62 er kik e merekong e ak melai er ngii, ngii a demad er a 64 a rekil. Meringel a ruul a udoud, e. Oi. Oi. Ng uaisei. Oi, me sel bo de qualify, kede mereched el tmuu me kede melai er ngii a kekerei el kesai, Me a lechub e ng kekerei e ng ungil er a omongin mo 75, mo 70 er kim, me a lechub e ng 65 a rekim, and you never know el uasei, are you gonna make it there? Oi. Me tirke el kede di mle ngerker el oltuu er a chelsel tia el klalo e a kmo ng techang el mo melai er ngii el diak el kau. Especially ngak el diak bechil el meringel a rengul a ikel udoud, ng techa mo melai. Ng techa di ngmai el mo mechar a bosir el mo er a Afghanistan me a Iraq, ng diak kudengei. Oi, ng di sel bo 62 er kik e merekong e ak mo start. Okay? Okay. Tia kid a lmuut el chimo el ikang. Oi. Okedong el mlei, ng kom mla mo eru el sandei er a lemei er a Belau. Ngak a soldau er a beluu er a Merikel. Oi. E mle vacation ngii me a mechas er ngii. E me a mechas er ngii a soldau? Ng diak, ngalek er a Belau. Ngalek er a Belau, oi. O. Te mle vacation, el mo, ng mlo smecher a mechas er ngii me ng uleba el mo er a hospital. Oi. Me a bo el merek er a ukeruul, bo lolak er tir e ng millasem el kora oltobedii a tia el insurance er ngii er a military. El lotobedii te diak lengei er ngii me ng kora di kuk uasei ngera me ng diak el sebechir el accept er tia el insurance er ngak. Le Belau a Republic of Palau, foreign country. Tia diak el USA. A ngar er a mong er se er a dirk titii, e aki mle soldau, e aki mo er a hospital e ng di tadal e ng rengalek er a skuul e aika el rurt er a hospital er kid a mle udoud er a Merikel, grants from US. Me a rokui el military personnel el mo er a hospital me a students a di mle free. E? Oi. Di se er a bo lemerek a federal, se change a status er kid er a 1994 el mo tokubets el beluu. E mla mo diak el rechad er a Merikel el me tiang a mo er a ukeruul, e te di ua a rechad er a Huriping me a. Oi, me kau er chelechang el mo er a hospital er a Belau, e considered el e kau a chad er a Merikel, soldau er a Merikel, e ke mo pay. Oi. Ng di lsekum ng sebechem el pay me rekoi e ikang, mo er a CHAMPUS, me a lechub e ng TRICARE, e merekoi e file, ke mo ask er tir el uasei, ngak a mlo smecher a bechik er tia kid el hospital er a ikel beluu, a ngera el documents a kusbech e file a claim er ngak e kom, ikang, e kom reimburse er ngak el for this. A kumdasu e ng ngar er ngii sei kid. Okay, a lsekum te mle enroll er a TRICARE, e ng sola el sebechir el mong e tir a mo er tir el uasei ngera me a ngera el documents a ki mo ousbech in order for us to reimburse you for that amount. Okay? Okay, tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei, a dirrek el kmal soak el rongesii a kora bleketakl el ngar er kau. Sel a kid e ng ngerker el uchul a kot el soak el answer question le ng help er a rechad e mera el tekoi el doruul e ngosuterir a rechad el te betok el ngalek er a Belau a soldau e mei e mo smecher e mo diak lodengei ikang. Oi, me kede smaod el mo er tir me te mo medengei me mo diak. Le a kid a soad el di sel mer tiang a sei, e ng diak mngai aika el ududir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el meriou, le a kid a ikel mo diak el soak el besaod. Ng ngar er kid a ileker er chelechang. E? Ng ngar er kid a ileker. Ngar er kid a ileker? Kele mluut el mesaod er a ududir a rechad er a Olbiil er a Kelulau le ng diak el soak el mesaod. Me a diak, ng mla mo enough omesodel a ududir a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Oi. Tia se diak di kemiu me a dirrek el president me a minister, sei kid a losaod er tir. Ngka kid el mla mle uasei a lsekum ng diak mrelii el budget e mo diak ki mududel. Oi. Okay, me ng okedong el mlei, el kuk kmal soak el rongesii a kora bleketakl el ngar er kau, le ng el kuk mle chad er a ongeuid el Olbiil. Oi. Me ke mle part er sei kid el omerellel sel llach. E kuk mei er a ongeai el Olbiil, e kom lmuut el amend er ngii. Le ng orrenges er a oversight hearing el obengterir a rechad er a pension, me ng kora di oker el uasei, te kora se er a ongeuid el Olbiil e kom rirellii el kmo se ng mo mle amend er sel llach el kmo se mo diak a 30 years service. El mo a kuk omer a, le ng uai a blo modengelii a problem er a aika kid el pension plan. Ng di kuk omermar a ongeai el Olbiil, e kom lmuut el rullii el bo llach. Me ngka el Ulemekedong el mei a kora di olengit, e kora di soak el rongesii a ngar er ngak el kmo se ngera uchul e mlo uaisei, kom rirellii el mo uaisei kid e kuk olengit el kmo uasei. E le ungil mluut el rullii el mo diak a 30 years service, e ng sei kid a pension plan el kmal di lmangel. Ngerngel Cheluu, aika kid a ikel delengerenger el loruul a rechad el ngar er a Olbiil er a Kelulau. Le se er a leme tekingel a pension plan el uase tia lak derellii el mo 60 years of age, e kede metemall er ngii, especially Olbiil er a Kelulau sel contribution el kirel omelechar er ngii a dirkak mliang. Tia lak derellii el mo uaisei kid, me aki, kemam a mle mekedung a ngar er a ongeuid, me aki ngiluu el mo 60 er a chad e mo melai. Okay? Ki ngiluu el mo er sei a chad a mo 60 er kid e mo melai. E aki tmuu er a ongeai el Olbiil er a Kelulau, ng chetik el melekoi, ng di ngar er ngii a chimo er a senators el bechil a olkeda er a kmal betok, me a bebil er a employees er kemam er a OEK a mo retire. A se tia omerellii, tia, ng diak mongengetii tia el me 30 years, e tia omecherem el se ngar er a 60 er kid el chad e bo lolai er ngii, me a kiram el mengiil ngar er a another 10 years. Me ng mlo, te mlo dmak e rullii a delengerenger el lmuut el ongengetii el me a 30 years. While the people at the pension plan tells us that this is gonna kill us, and they ignore the fact, e merekong e dirrek. Okay? Me a uchul kede telemall er chelechang. E omko kede ulerrenges a tekoi me tia diak a sebechel tekoi. E ng dimlak bo el uaisei. E a remain er a 60 years e le mo 60 er kid a chad e melai a pension plan el di ua aika kid el Social Security. Ng di tirka se, no, se ng 30 years in service. Sum 30 years el ngar er a service. Me a chad er chelechang a oureor el mo 30 years, e a by law ng kirel retire er a 30 years. Me sel retire, ng di retire, e a pension plan er ngii a lolai er ngii. E? E merekong e mengiil el mo, ng locha ngar er a 5 to 10 years later, sel bo el 60 er kid, e ng kuk kick in a Social Security. Me sei ng diak. Me ng aika el telemall a telemellii er a rechad el ngar er a ongeai el Olbiil er a Kelulau, el liluut el rullii tia el mo er a 30 el rak. Service retirement. Me ng kired el oker er tir el uase, tia ngera me ng uaisei. Ngera me ng uaisei. Okay, me chelechang e ng ungil a rengrir tirke el di mo 30 years service retirement, e merekong e melai er ngii, me a redil mo el withdraw. Me ngak a uase, ole tia me ngera el pension plan a uaisei el di chad a di oureor. Less than 15 years, bo mi, ngar er ngii a remo el di mo 20,000, me a 30,000 a ngar er ngii el chelechang. E? Di mo tir el oureor, e mo metemall a ududir, a bekal mo Merikel e kuk mei el mo apply el mo oureor. Me ak se tia diak el kirel uaisei. Di ua SS, a SS a diak el withdraw a ududem no matter what. You know? Medechel el mo 60 er kim, le kau a mo problem er a government a lsekum ng diak el rellii a llach el me a bebil er a ududem el mei el orreked e merekong e mengiil er kau er sel bo el 60 er kim e olengeseu er kau. Le lsekum ng diak me kede di mei aika el ududem el rokui e mo 60 er kim e mei me kelemangel er a government a se mngesukak ak mle metitur e mesaik e kebelung, whatever. E diak el kirel uaisei. Me a uchul meruul tia el Social Security el uasei, ta er a klebesei el bo el 60 er kim e mla mo mechitechut e ki a sebechem el oureor, e ng diak bo problem er a government. Tia el udoud el mo melechar er ngii er aika el mlo merek el 60 el rak me a lechub e ng 60 el rak, e tia kid a bo molai er ngii er chelechang. Ng rullii a llach el rullii el mo uaisei. E le a kid tia el mla rullii a llach el kuk kmal se, tia el pension plan, actually, it's not really, ng diak el soak el idea. Le ng di mo er a rechad er a ureor er a government, e a rechad el ngar er a private sector el tir a harau a tax a dengai a ududir el mei el mei, e merekong e olengeseu er a rechad el oureor er a government. Me a lsekum kede meruul er ngii a se pension plan, pension plan el mo er a rechad er a Belau el rokui. Di ua tia el medical insurance. Medical insurance el mo er a rechad er a Belau el rokui, tirke el oureor a must pay. Ngak tia el mo er a emergency er se er a Sebadong er a kebesengei, kmal beot e ngereker el chelechang. Ak kmal di mlong e te mo bong, mngasech er a Olbedab el kau tia el ua kid a bendem, e merekong e ngerang, ng ua, me a blood pressure er ngak, e merekong, me ng mle mereched. A kumdasu e ng diak el uase, kom ulterekokl el uase, le kau el senator me a ultuaisei er kau. No, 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 no. Ng kmal mle fair el ngar er ngii a mla er medakt me te mong e ngak a. Ng di nurse a kmal mle mereched. Me aike kid el rokui el ikal ua blood pressure, me a ngerang klel, ikel kirir el remuul me a bendek. E merekong e ak, te se ng tela aika kid el lambang er kau. Me ak uase 2296. A lechub a 2296 a ika el last four er a Social Security er ngak. E ngak a, se er a kmechel a way back in 49, se merekong 50th report er ngak, me ngak a milechell er a sers e merekong e te ngoikak el mo report er ngak er a kuk 1950, me aika kora a birth certificate er ngak a telemall. Oi. E solam chelechang ng belkul a kmo el uasei. Chelechang a sel record er ngak er a hospital er a Ngerchelechelu a ngodech a lambang er ngak. Oi. Ng di kmal remember er ngii, kmal me lmuut er chelecha el sils me ng diak el sebechek el obes er ngii. Oi. Me te uasei, ng ta ngklem, Alfonso Diaz, ng diak a Alfonso Diaz. E a lebo, me ak uasei, kam check er a lamber er ngak el 3386. Alfonso Ngirorachel, baka. Ng kirek el mo change er sei, me ng diak mem change tiang, ke mo nguu a birth certificate er kau el nguu el mei. Oi, me lak kirek el mo melai a birth certificate er ngak el mo hospital, me te change a record er ngak el mo Alfonso Diaz, diak Alfonso Ngirorachel. Okay? Ng di me ng ungil me ng appreciate er tirke. Ng di anyway, aika kid el tekoi er a ua Social Security, e Ngerchelechelu me a pension plan. Aika kid a ikel dosen benefits el lak de, el chelecha el de mesisiich e ng kired el participate, me sel bo de mechitechut e sola el di ua ngak er chelechang, ka momes. Chelechang, a ta se di a se betok a ududem, as if ak mirror aika el udoud. Ng diak, ak ulureor el meringel el kirel aika el benefits. Me a uchul ak melai er chelechang a aika kid el check er ngak er a Veterans Administration for disability, ngak a disabled 30%. E melai er a check er ngak a retirement er ngak a United States Army because I served 23 years in United States Army. E? Oh, e merekong e melai er a check er ngak er a aika kid el government. E? E merekong e ak melai a SS er Belau, e mla stop el te uasei, you make too much. Me ak mla earning test e disqualify. E chelecha el mei el November, e a kuk mo melai a SS er ngak. Oi, me ng diak kudengei el uasei aika ng dolab el mo er a udoud. Bai mla mo, a ngak a di ousbech er sel military retirement er ngak a se good enough for me. Oi. Ng uchul ak uasei, sel de mekekerei, kede mekekerei, e Ngerchelechelu el oureor, o aika el benefits er kid a diak dorekakl, kede oureor el kirel aika el benefits er kid me sel bo de meklou el chad. Oi, e ng diak, ng di mongitakl a chelebulem. Ng ngar tia 61 a rekik, e merekong a 6 o'clock ak mla merael el me oureor. E kemiu a dirk mechiuaiu. E obekiis er a 8 o'clock, ng 7 o'clock, e kom uasei, kom complain a sei a Diaz a betok a ududel. Le sel mechiuaiu, aike el tirka a tmetuchl. A lsekum a sechelik a mekiis er ngak er a 1 hour before me, e ngak a dirk mechiuaiu, ak mla mo behind er ngii er a 1 hour. Oi. E a uchul se lay down to rest. Sel demad e kede mo mechiuaiu el diak de lmuut el mekiis. Me chelecha el mechad e merekong e aika el cheliuaiu, di mngai ikel lokotokang el 6 to 7 hours, e? E a rest er ngii mngai el ouedikel, e sel mo ouedikel ng tuobed a kesbengem, e ng udoud el mei. E sel di mdelelualu e di mongitakl a chelebulem e kmo se. Me a uchul se er a kumalech e Ngerchelechelu a kumalech el mo se a, me ues aikang. Ng medinges a debed. E medinges a chetemed. E ungil a chelted. Ka mo ues aikang. Ke mekerang e ngar er a Belau el mo uasei, a kebuul, a kebuul. Di le a kot el mengit el chelitakl. Le aika kid el ngar er ngii, kmal di mo er kau el force you, get yourself up to get it. E ka daizok. Oi. A linter el mas e omsengos el locha er a olekall e mngai el mo er a BM store e ng 10 dollar a Ngerchelechelu. Oi. Ia, omomos a mas, ke di mo tekau medam e TBD tia klalo e ng mad. Ng di medengei el mo er a se meringel. Me kede di mengitakl a chelebuled, di mengitakl. Adang, back to you. Okay, tia kid a di mo le ikang a kung tabeng a mlo diak lungil el mesaod a sel kelil ko er kau me a okedong a liluut el mei, ta lul mekedong el mei a luut a loker el uasei. Ngka el kom chad er a Oreor, meketeket el taem el mo, e mo kiei er aikai, me ng mle sengkio er a Oreor el mo merek, mle sengkio er a Oreor e mo er a Irrai, el mo kiei er a Irrai, le ngar er ngii a delengcheklel el ngar er a Irrai. Me a lengong ngar er a Irrai er chelechang, e kuk mla mo sengkio er a Irrai. E kuk sokol el mo sengkio er a Oreor me ng kora di oker el uasei, a leko ng sebechel el olab a ikel klsel er se er a ldirk el kiei er a Oreor, e mo register el mo sengkio er a beluu er a Oreor er chelecha el taem. Kora di example. It doesn't work like that, e Ngerchelechelu. Uaisei. Ke mle kiei er a Oreor, me ke sengkio er a Oreor. E mo er a Irrai, me ke mla kiei er sel okedei el klebesei, me ke sengkio er a Irrai. A question a sei, a blim, ke dirk bechil el ochoi, a blim ng ngar ker, ngar er a Irrai, ke mekiis er a tutau e mo oureor el ngar er a Irrai, tia kid a omsengkio er ngii. Ng diak el eou er a soam me a chetim. Ng eou er a llach. A llach a mlo uase sei kid el basio el mkiei er ngii, tirke kid a omsengkio er ngii. Me a lsekum ke kiei er a Guam, e sel last el basio el bla mkiei er ngii e merael e registered el sengkio er sei kid, e sei kid a omsengkio er ngii, sei kid el beluu a omsengkio er ngii. Okay? El mo lmuut sel bo er a Belau e establish a delengcheklem er a kmo ke mo er a Ngiwal, e ke kiei er a Ngiwal el okedei el klebesei e ng telaii sei kid el requirements, e merekong e ng mo sebechem el kuk move er a sengkio er kau el lsekum ke mle chad er a Beliliou, e merekong e omei e ke mla mo bechil a buik er a Ngiwal, me ke mei el mo kiei er a Ngiwal e bechim a mle soldau, e retire, e ke kiei er a Ngiwal, ng di sel sengkio er kau er a Beliliou a sebechem el nguu el mo er a Ngiwal, e mla sak bechil e kiei er a Ngiwal, me tia kid a blimam el ngar tiang, e okedei el klebesei me ng soak el mo sengkio er a Ngiwal, e te kuk move er ngii el mo er a Ngiwal. Okay? Ng di ng diak el eou er a mla sensoam, ng eou er a llach. Okay? Okay. Sel dengua ng telang 1554488, e? Oi. Tia kid a lmuut el chimo el Iang. Okedong el mle Iang. Kuk di otobedii a kuk tirka el omes, tia ng kora proper el ker me a lechub e. Okedong el mle, a dirrek el kmal soal el mekedmokl tia el mo llach. Le ng kora omes el kmo se ng ngar er ngii a chad el domekedong er ngii el kmo se BPLA me a State Public Land Authority. Me ngka el kuk ulemekedong el mei a kuk kora di oker el kmo se sel domes er a urerel a government me a otobedel aika el chutem er a government el mo er a rua state me a urerel a state e ng kora kmal mereched el sel tekoi er a melatk el mo meruul er a ngera el development, e kmal mereched el tuobed a babier el solve er sei kid el problem el kmo se te ngar er a owner er a klalo. Me ngka el ulemekedong el mei a kuk kora di oker el kmo se a lekong sebechel el kuk mekedmokl a one er a llach el form er a one er a board el kuk domekedong er ngii el kmo se a private land authority, el kuk kmal di tokubets el omes a ikel chutem er a private, bo el telkib el mereched el tuobed a ikal chutem, a ownership er a ikal chutem el mereched el mo er a rechad. Ng diak el make sense el question. Mekera el private land. Ng diak a chelechang, aikel ngar er a kerrekeriil e ng chelechang, aikel oumesingd el ikel kemiu a claim, e a kabelment er a trust territory a ngilai el msa kabelment er a Belau. Me a kabelment a mla ngmai a bebil er ngii el msa state, me a bebil a dirk rorreked. Me ng tir a appropriate el agency el lorrenges aika el kerrekeriil, e mechii el mo ngkloklel ta. Ke mekerang a omoruul er a private el, ka di msodir ngak, ng chelechang melekoi er a mla se, kede mekerang, ngar er ngii a kloklel a private. Aika el tekoi el ngar er a kerrekeriil er a kabelment er chelechang, tirke kid a custodian er aika kid el klalo. Me te olab aika kid el klalo e merekong e mengiil er a rightful owner. Ke mekerang a omoruul er a private, ta el private, kede mo rullii a ngerang. Ng soal el meruul a llach, el mo rullii sei kid el kmo private land authority, el kuk kmal di omes a ikel di chetemir a rechad. Ng diak el dirkak bo lechetemir a rechad e ngerngel el chelechang. Oh, okay. Aikang a lorreked a ikel state me a lechub e ng public land el ng, aika kid a appropriate el agency e ngerngel el chelechang. Ke mekerang a omcreate er aikang e mla se mo kerrekeriil a chetemir a rechad. A lsekum ng chetemir a rechad e ngera me kede oukerrekeriil. Mla mo merek e kid a oukerrekeriil. Aika uchul el mo er a kerrekeriil e ng dirkak bo lechetemir a rua techang. E a lak el chetemir a rua techang e ng kabelment a oukerrekeriil. Le kabelment a beluu. Ngilai a telkib el urrael. Ng diak, a lolekoi er ngii er chelechang a uasei ng ngar er ngii a Public Land Authority, me a State Public Land Authority er chelechang. Le ng kabelment. Oi, me a lolekoi er ngii er chelechang a uasei ng kuk sebechel el meruul a llach el mo create er sei kid el kuk one er a board me a lechub e ng obis el dodong, a leko ng private public land authority, el kuk kmal di tokubets el di mesaod a di chetemir a rechad, ng diak losaod a ikel mla er a government e mei er a state. Ngerngel el chelechang, ngera el chetemir a rechad a losaod? Aika el kiei er ngii el alta. Le aika el kiei er ngii a uchul te oukerrekeriil, te chad er tir el rokui el claim. Me a rua mesei. Me a mesei me te claim. Aika diak a private el mo soiseb el uasei, ng diak a ngar er a private el mo uasei kede mo oukerrekeriil er tia kid el mesei. E kau ke techang e merekong e mo uasei kede mo oukerrekeriil er tia el mesei. Ng kirel beluu. E a beluu a state me a lechub e ng national government. Aike kid a appropriate el agency el oukerrekeriil aikang e merekong e return el mo er a rightful owner. Me sel lsekum tia el klalo a mla mo er a rightful owner, e mla mo private. A lsekum ng ngiluu a kabelment, e ng kabelment. A lsekum ng mlo er a private, e ng private. E a lebo er a private, e ngera me kede lmuut el mo kerrekeriil er ngii? Ng diak kulekoi er ngii. Me kede mekerang e create er a private, ng diak understand er ngii. Ngera el chutem a bo lokerrekeriil? Le lsekum ng ta el mo kerrekeriil el become a private, e mla mo private property. E a lsekum a ikel mesei er chelechang a uchul e ng ngar er a kerrekeriil either ng state me a lechub e national government, ng dirkak el tobed el mo kloklel techang. E a lsekum ng dirkak el tobed el mo kloklel techang, e ke kau me kau me kau me a claim er kemiu el kmal mei, e a beluu a mo dengchokl e omes el uasei ng techa rightful owner, e a court a mo decide. Tia diak el make sense el mo lekoi er ngii er a sel mo er ngii a private e public land. Mekerang el private e public? E me a lechub, a mesei er chelechang a dirkak, a lsekum ng ngar er ngii a kerrekeriil er ngii, e ng belkul a se ng dirkak el bo el kloklel a lmuut techang. Te betok a reclaimants, ng di ng dirkak el lmuut er kuk a se ng kloklel techang. Okay? Okay. Oi, bo mklou a rengmiu, lak di meruul a llach, kede meruul a llach. Tia kid a chelecha chimo el chiang, tia a mla mo kora a mo dongdes er chelecha el tutau el rokui el soal mo hat. Oi. Tia kid a chimo el chiang. Kale. Okedong el mlei, me a soal mo medengei el kmo sei. Te ngera kmal, ngera el udoud a lousbech a leko finance, me a lechub e ng kirel a refund, e. Ng ngar er a kmo sei, ng ngar er ngii a ikel non-profit organization. A ikel te registered el uaisei kid, e kmo sei, a leko, te blechoel kora melai a contribution er a, e sel end er a year, e te mo refund el mo er a rechad me ngka el ulemekedong el mei a kmo di oker el uasei. A leko te melai a udoud er ker el mo refund er a rechad me ng kmo ker sei. E ng udoud er a amt e ng ngar er ngii el. Tia el osisiu el National Treasury, omnga refund er kau el nguu el mong, e te uasei a lsekum ke mle make a less than, telang, 8,000, e telang. Di mo er a income er kau. E? Ng udoud er a amt, a dang omdasu e se ng udoud er ker. A refund el government a refund er kau, by law te refund er kau, el oltirakl a se ng telang a mle total income er kau er se kid el ta el rak. E tia a lsekum ke mle make this much, e tia kid er chelechang a refund er kau. Me ng udoud er a government, ng diak el, e ngii a omdasu e se ng ududir a rua tang. Ng diak, ng kmo sei. Aike el udoud el oltobed a finance. Ng udoud er a finance. Ng diak, ng udoud er a finance. Aika kid el local revenue, aika kid el udoud el ngar er a finance. Ngerang, tir a soal a bo dolai a udoud er a bungker. Diak something. Dikea ng question er tir el make sense, me te oltobed aika kid el diak el make sense. Okay. El a tia, el a kid, el a telkib el nguu a ongasech a nets er kid er chelecha el tutau. Ng diak le ngar, diak sebechel el masech a nets. Le ng tirka el ulemekedong el mei a kmo sei. Kede rirengesii el mlo er a hospital, e a lebong e dolai er a vital sign er ngii me a sukal er ngii me a ngerang me a ngerang, e ng diak el high blood, e diak el sukal, e ng di ng kora telkib el sbech er a rengul. Me ak sbech er a rengul? Kmo sei, ke el kora telkib el sbech er a rengul, el kora mla mlo meringel a kirel a ulul, ng kora di mlo mengael el demo. Te kmo, me ak kmo sei, me aika kele doltobed el bo lemeloched ngka el chad, te kmo ng diak, ng mle soldau. Sam, ke medengei el mo ngerang er ngii el chelechang? Ak mle ngar er a kall, food poisoning. Oh. Ak mle ngar er a kall el mla spoil. Oh. Me mla kede, el a diak el tut, diak a rellii er kemiu. A lsekum ng ngar er ngii a temiu el mengebelung e bai bo molalem a diokang, ngerang ngklel e lak molekoi. Mekerang, kom a melechedech er ngak me te lemall a renguk me a ngerang. Ak ouchais er kemiu a mera el tekoi el uase ak mlo. A kall el kulengar er ngii a ikei a tar er ngii. Diak kudengei a se ng diak. Ng di while we're there, e ng soak a se check a rokui el make sure. O, te mo blood test, me a EKG, me a rokui, le a rekik a mla mo er sei kid el point a se ng kirek el high blood, e kirek el mekngit a heart er ngak. Le ng normally a betok el chad er Belau at my age a ngar sei kid el teletael. Diak, diak, el lolekoi er sel dedu kmo se ng smecher a rengul sel kuk ta er a tekoi. Tia kid el rak. Tirka el ulemekedong el mei a kmo mle uaisei el tekoi er a mlo rongesau, me tia kid a kot el ikang. Me a okedong el mlei, a leko kmal chad me a kuk chairman er a House er a Delegate, er a ika kid el Senate. Tirka el, me kora chairman er a House er a Senate. A ika kid el Ways and Means er a House. El leko kmal tirka el ulemekedong el mei a kmo se sel ki mo er ngii, tirka ko, e tela el mechas el kora rod e mesaod er ngii. Te kuk uase sel ki mo orrenges er ngii el osaod er a tekoi er a budget me a urerel a budget el kuk kmal di merael er a tekoi er a llach, kmal di ngar er a uldesuel a rael, e mengedecheduch me a lekot el kmal imis el chemat er ngii, ng di sel kuk el tekoi er a moral el di el kuk kiriu a rechad er a Senate, e te kuk uase ng a lekong kom kora ua lak mkldmokl e mngar er isei, sel mo kora cheduch e kom kora ua lak el bleketakl a tekoi el Ngerchelong. Me beskak a next question, that's your answer. Okay. Ia, kid a lmuut el chimo el ikang, aika oumesingd el kora di olengasech a next er kid er chelechang. Ia, kid a lmuut el chimo el ikang. Okedong el mei, ak uasei, kmal, ngak a kmal di soal di oker er kau, kau me a Senator Toribiong, le ng a leko kom buik er Oreor, kom mo uasei aki buik er Oreor. E kmal mekngit a rengmiu er a sewer er a beluu er Oreor el kmal telemall e betok el chad a ousbech er ngii. Me ngka el ulemekedong el mei a kuk uasei, tia el sewer a diak lebeches el telemall, kmal meketeketang el mo tebal e kemiu a leko kom meketeketang el ngar er a Olbiil. Me a leko ngera me ng dimlak a mekedmokl er sel taem, e chelechang e kom kmal. Ngerchelong, aika el telemall er chelechang, aikang a di repair e kom locha tis, aika kid el Ecotex er kemiu me a rua Ekiil me a Mamed me ng metemall. Me sel lemetemall e kede kuk mo mechar a beches e Ngerchelong. E aikang a dolemolem el di meruul, di meruul, e kemiu a ousbech aikang el komi stebak a ikel manhole a omengad er a ngebel, e otuu a komi er kemiu er a chelsel. E aika el bomb a kirel el omomb a liquid el klalo. Ngera me kom mengedecheduch er kemam el uaisei, ongerung a ki kiei er Oreor. Sel ngar er a Mariar er chelechang a di, ng locha di ng telang, ng locha di ngar er a 300 feet a eriter a restaurant er a Joel Toribiong. Kemiu el diak mkiei aika kid el, me sel dorael el mo er a restaurant er ngii e kede drive er tiang el Mariar a di ngar tia er eou. Me tirkang a beluu a omekall er a bebul aika el dach. E kemiu a mengedecheduch el uaisei kid e kom olengasech er ngii a chelecha el tekoi el molekoi. Tia diak el eou er a buik er Oreor me a diak el buik er Oreor. Te betok er kemiu el chad er a bab me a oldaob a ngar tia el Oreor, el kiei er tia el Oreor, rent a blai, ousbech er tia el sewer. Me tia el beluu a di bekemkem because ng kid el rokui el ousbech er ngii. Ngera me kom mengedecheduch el uaisei? E aika el sewer er chelechang, aika omko ng ngar er a ngebard e ng diak loruul, ng diak el metemall, le ng diak lomelechakl a komi er a chelsel. Me aika kid el delengerengered me a klebelngud e kede metemall aikang me kede sei, ng kirel tuobed a udoud el mo meruul aikang, me kede remuul er chelechang me kuk telkib el ungil el mo, e kiu el metemall. E a lebo er a rechad er a sewer el bong aika a kerrekar me a rua bek me a Mamed el ultuil er a chelsel. Aika diak el sebechel el stop el metemall el klalo, ng di metemall, di metemall el rechad el di melemall. Ng uaisei ng diak? Me ng diak mongedecheduch el uaisei ko buik er Oreor me a ngera le tia el Oreor omko ng, a rechad el ngar, a di sel chad el ngar er Oreor a kede kuk obriid el bedul Babeldaob el mla mo merek a ikang, mo telkib el mekesai a rechad el ngar er Oreor, me kuk di mo restaurant me a hotel. E ng locha sebechel aika el uldekau, e merekong e sel kmal ungil er ngii a mo diak doltuu a komi, aika diak el komi steba. Me a telemellel aika el bomb, aika diak el bla el telemall er a 1994 el mei er chelechang. Aika kid er chelechang se kede mo beches el lochang, e te kuk otuu a rua kerrekar me a ngera el tomall, me kede kuk mo mera beches. Ngera me kom mengedecheduch el uaisei? Ng sel bebil er a taem e ng instead er a se kede mekerang e mo ta rengud e meruul aikang, e kom di me tuobed el di melekoi, ng kmal ocholt a klebelngemiu a rebebil er aika el question a di ngii el ochotii a klebengel a chad el oker er ngii. Aika diak el, aika kid el kuk mlo ungil e a chad er a Taiwan a mle metermeul. El mo, e ng kuk metemall. A lebong aika kid a ngidengeliu, ngera ngklel bla mengal otuu me a blil aika kid el plastik me a ngera el kmal otuu a chelsel. Me kede mekerang? Le ng ngar er ngii a rechad el okublii a komi steba aika el manhole, te mo otuu a komi er tir er a chelsel. Okay? Okay. Me bo el ta rengud e solang a tekoi el ki molekoi a mlo uasei, aika kid a udoud el bla lodars a president me a state a FAA er kemam, aika kid me aika kid a ki mullai er ngii. O, e me ngerecheled el otobed. Ngerecheled el otobed. Ng di sel mla sel techau right me a techau wrong. No, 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 no. Ngak a oumera el mla sei a right el tekoi el bo doruul er ngii a mo dengchokl e compromise, le ng diak a chad el di mla sei aika kid a ki mngai. Kemam a omdasu er a rechad er a Belau el rokui. A sesei el cheldebechel a di omdasu a sei, te nguu a udoud el msa state. Me lolab a betok el udoud. Diak lomdasu er a sei, El a ua se dengai msa state, e bechei a kar e ng diak a ultutelel. Bechei er a bas er a rengeleked el ngar er a skuul e ng diak a ultutelel. Aike el belsed el 12 million bechei. Aike kid a mla se ng kora kmal medengei el olekoi. Ng mla er a finance e mei er a Olbiil er a Kelulau. E aika el 12 million a ngii a dirrek el mla er a chelsel tiang me ng dubech aike el 12 million el blals. Kom ulterekokl a chedal a chairman me kom mengedecheduch el uaisei e ng di ngak a diak budge in er aike. Okay? Next question. Okay. Tia kid a lmuut el chimo el ikang. Okedong el mlei, a dirrek el kmal soak el okesiich a kora mleketakl er ngii er kau, le ng oumera el kmo sei ke mla er a tia el mlo merek el olbiil, me a ltak el mle part er a omerellel a llach, me a lechub e ng diak, ng di soak el okesiich a mleketakl er ngii er kau, le ng oumera el kmo sei. Ng oumera sel position er a House of Delegates, el kmo sei, ng diak el kired el mo touch er a sel green fee me a lechub e ng ika kid el Ngerchelong, Karin Ngesakl er a elii, er a 2011, a delegate Noah Idechong er kemiu a ultobed a 50,000 er a green fee. Ngera kom mengedecheduch el uaisei? A lolekoi er ngii a chad a kmo sei, le sei a kmal moktek er ngii, a kmal di mo er a teblo el tekoi. Tilecha kudengelii el tekoi. Kmal di mo er a daob, a rriom el ikel ngii a No, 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 no. Ngerchelong, ka dirrek el quote a tekoi el diak el mera el tekoi. Bo mnguu sel llach el mei mo omes er ngii. A leko ng di mo er a daob, aike el mla metutk el mo conservation area. Ng diak. Lak di mo liba, bo er a next question, diak soak el mesaod tilecha. Tia el udoud er chelechang a diak el sebechel a panel di ngii el nguu el mei oltobed er ngii sel soal. Ngeiul a kengei er a Olbiil er a Kelulau. E tiang a mo er a tekoi er a environment e Ngerchelong. Ngera environment? A sewer ng diak el environment? Ng diak el soak el participate a klebelung el discussion, me de bo er a next question. Okay. Me kera di kom iuii tia el llach er ker e merekong el melekoi el uaisei. Tia kid er chelechang a lmuut el chimong el ikang. Okedong el mlei. A dirrek el kmal soak el kora rongesii a bleketakl er ngii er kau. Le ng oumera el kmo sei kom rirellii a llach el mesang a klisichel a president me a lechub e ng executive branch el oeak a line of credit el mo sebechel el loan a udoud er a bank. 3 million. Oi, me ngka el ulemekedong el mei a kora di oker el uasei, ngera me ng ngar er ngii sel klisiich el mo bank, el obang el loan a udoud, e mo bother er tia kid el udoud er a PAN me a lechub e ng MCTF el olab el mo fund er aika kid el telemellel a sewer. Ngerchelong, kede kora mo er a chad a meklou el chad e mei er tiang me kang, tilecha te ngar er a skuul el chad. E de mei er tiang me kubengkemiu el mengebelung el mo, le ngak a, I have a very important things to do. Me sel ngai el chai kid el kerrir tir el chai kid el kumes tir e te di, ngak a diak a temek el mengebelung el obengterir tilecha. Me a ldiak. Me kera el ngar er ngii a ududem el ngar er a bank e mo meleng a udoud e Ngerchelong. Kede mo omals er kid e telang, sel telang, 10% a de harau er ngii er sel 3 million. Aika ng di klebelung er ker. A lsekum ng ngar er ngii a ududem e mo tobed er a boket er kau el mo mecherar a klalo. E tia el PAN er chelechang e Ngerchelong, aika el udoud el green fee, se kid a pending el bill, ki mo obang el bill er a House el increase er tiang el mo another $15. E nguu el mei otobedii a 600,000 er ngii el nguu el msa sewer, e? Alii, ng ngar er a green fee. E a tia el mlo merek el tia el 2011 el budget a de ngar er a chelsel, a House a ultobed a udoud er sei. E a Senate a dulultobed a 50,000 er chelechang a mlo er a PAN er kemiu a chad er a Ngiwal. Okay? E a 50,000 er chelechang a lultebedii el mo, oikang, el mo harau a chad er a llach. Mo create er a PAN. E? E merekong e tilobed a udoud el mo er a bai er a Ngerubesang. Earmark. E? E tuobed a udoud el mo er a Ngeremlengui. E? Somiu a kluut el omes? Aika a mondai. Ng diak, belkul a mlo uasei, a tia el PAN er chelechang a sebechem el oba el meruul a ikel ngii a connected el mo er a tekoi er a environment. Me ngera me kede mo melai a udoud er a local revenue el mo create tiang. Tiang a tekoi er a environment, me kede mo udoud er a environment el kmal kudmeklii. Ng uaisei, ng diak? Okay. Ng diak understand aika el argument er kemiu, Ngerchelong. Tia el water, tia el sewer er a Belau. Tiang a mla tomellii a environment er a, me a Beliliou me dirrek el telemall a environment er ngii. Kede mekerang? Tia el udoud er a PAN, worst comes to worst, e kede mo change a language er ngii e merekong e erase tia el board er a PAN, e merekong e aika el udoud a bo dousbech el di mle mesa aika el state el rokui di tir el mengedmokl a environment er tir. Le chelecha mla mo political issue el denguu el mei me kelang, kede mla se tia kmal di kirel el mo er a PAN, kmal di kirel. Kau tia el dengchokl mla mad er a kall, e a daob a di derurt er a mekestekesem, e a udoud a ngar er a bank, ng di se, ng diak, se mo er a skuul el ngelekek me ng diak kurutech er ngii. Me ke mera el aika el bebul a kemkum el daob, e merekong e a udoud a medechel er a bank. E se kmal kirel el mo er a education er a ngelekek. E tuobed me kolengit a tamai er ngii me a ngera el diak a ududem. E a udoud a ngar er a bank. Ke kora ngike el rubak el mad er a kall, el nguu el hospital el check er a pocket er ngii aika kid el. E? Aika kid el ngar er a pocket er ngii. A lsal sei, aika ng kora udoud, ng diak el ak save el mo er a skuul el ngelekek a ta el klebesei. Me ngka kid el kora er a kall, save a udoud. E? Belkul a mesa, kom mla mo ikrei a ngesachel e kuk tuong me a dechemiu a ol. Ng lluich sel sum kede mesaod a tekoi. Ka hal kede telkib el mo komakai. Oi, kau a lsekum ke mesaod a tekoi er a klechad me a kerruul me aikang, e aki kong ak mesa tela story el blai, e omes a ngelekem el mla tuobed er a skuul, e ngera el meklou el tekoi a obra meruul er a buai. E ngak a mo sebechek el telkib el mereched el oumera er kau. Me a lsekum ke dirk mengalel a kesuk el dirkak a ngera el bebii, me a dirkak a ngera el techall el mo tebedii er a skuul, e leko ke mengedecheduch a logic. Hal kuchais er kau. No, no. Oi. E ngak a uchul a kumerang er a president me a rechedal a rua kera meketeketang el ngar er a Olbiil er a Kelulau. A Secilil a dirk siliseb er a elii el mla er a finance el mei. Kemiu ng diak sebechir el catch aikang? You mean to tell me ngka el Kevin Kirk me a Toribiong me ngka kid el, ngkang a Haruo el tirka el metekokl el chad el mla oba tia el government er a, el me tirka te wrong, a Secilil a right? Ng kirir el mo ungil el omdasu. Kemam el ngar er a Olbiil er a Kelulau a oba sel FAA er a president el ki medengei el uase ngka merutech er tia el omsang el me ng medengei el uase aika el udoud a ngar er ker. Me a lsekum a ki mo liit a, el a lsekum kede mo tirakl er a Secilil e merekong me te mla er tia el beluu, ng techa bo domes er ngii? Me president a mo remurt. Me ng techa dorrenges er ngii? Aki orrenges a president e aki mo orrenges a Secilil. Ngka kid el mla er tia el finance, oi. E merekong e tuobed el mei er a Olbiil er a Kelulau, e oba se osisiu el mentality el mei er a Olbiil er a Kelulau. Ng di ngak a diak kengei, ngak a sengkio el no a ikel udoud er a PAN, mngai el remuul a environment, mngai msa state meruul aika el tekoi er a sewer er tir me a lmuut el bebil er a mekikiong el ngii a remurt er a chelsel a beluu er a Belau. Beliliou a dirrek el ousbech a udoud er a PAN. Le ng mla metemall a kerker er tir er a ralm el mla tuobed el mla aika el sewer el mo er a daob. Okay? Me ng sel lsekum kede, ua lsekum e ngak e ng ngerngel el cheluu a ego er Ngiwal me aki mengedecheduch. E a chimo er a buik e dirk tilobed. Ua ngak a ngelekek a loba master er ngii, e? E ki me eko er Ngiwal e ki mo saod a tekoi er a klebelau me a klechibelau me a klechad me a kerruul me aika, kom omes a track record er ngak. Ngka el Diaz e ngera mla remuul, ng mla er ker el mei, ngera a lodengei me a ngera bla lekedmokl. E telkib el mo melechesuar aika kid, e merekong e orrenges. Mo orrenges er ngak ak mla merutech me ak medengelii a klel delel tiang. Oi, kau dirk tilobed a ngak el milko ko babier, kau hal kululuuch er kau, brother. Ka di meduch el 2 plus 2 e a se 4, ng di you don't know how to use what you learn el lorurt er a beluu me a tekoi er a leadership. Ng diak el lior er tiang me a diak el lior er tiang. E? It's not a science. Compromise. Okay. Le tiang a ousbech a kengei er aika el kldei. House me a Senate me a President el rullii tia el mo tekoi. E lak mosaod er a me se override le ng diak el sebechel tekoi. Okay? E a lsekum tia el beluu er chelechang a mo er ngii a chad el lay off, don't look at us. Mo omes er tirke el oba tia el budget er chelechang el oba politics. Okay? Okay. Kom mla touch er ngii, sei kid a next el ke. A ulemekedong el mei, a ulerrenges el dirrek el ringesmiu er a Senate er a sel conference, kuk se ng possible a mo er ngii a lay off a lsekum ng diak el pass tia el budget. E kau sel dirrek el kuk milenguiu er a letter er a president el ilekong, el kuk sei a lsekum ng diak el pass er a end er chelecha el month, e ng mo ousbech er se el klisichel el ngar er a otemel a llach, e meruul sel loruul er ngii. Me ngka el ulemekedong el mei a kora di oker el uasei, ngera me a telemall tia el omerellel a budget me a supplemental a telemellii e ko pass er ngii el mer kemam a Indian, me kom kora uai a mo mektakt er kemam el kuk se ng mo er ngii a lay off. Ngera me ng ta pass er a Indians. E? Ngerang el, ng di, a lsekum ng diak a stop a chelecha kid a ke offer tia el diak a ultutelel er ngak el mesaod. A kumdasu e kede mla mer tiang el meklou el chad e Mengebelung el obengterir a Mengebelung. Sei kid a kerir a chad el ulekedong. Te rua a Indians el ngar tiang. Ng diak, melekoi er tirka el chad el oureor, tirka el merut a rua Mekikiong el mo. Sei kid a Indian el ulekedong. Ng diak le tirke, diak le lay off e ngar er ngii a chelechang. Me kom sodii e te locha rengrir er ngii. Sel babier a president a se ngak me a reministers er ngak a mo diak ki meduudel e merekong e impound a udoud er a Olbiil er a Kelulau. Me a bebil er a rua kar me a ngerang ngklel a mo diak el mo char. Me a bas er a skuul. Tirke el mo, a president er a lolekoi ng uase a reministers er ngii a mengiil me a orreked a udoud er a Olbiil er a Kelulau. Mo diak el sebeched el, e merekong a ikakid er chelechang a mo sebechir el mei a ikel udoud er chelechang a mei el mechar a ikakid el meklou a ultutelel el tekoi. Ng di ng diak di betobed e di dosaod a ikakid el diak el make sense el tekoi. Te locha kora mo bekikl tirka el oureor el tekoi er a oker. Di moruul a ureriu. Okay. E bechikemam e ki moruul a ureram me aki medengei el uase aki merek. Tiang a politics er chelechang a delongelel aika el teblo el blai. Me a president er chelechang a ulemeluches er tia el merreder el babier el mei, a mesa ng sebechel aika kid el happen. Ng bai me di mo meruul a ureriu er a sewer me aika me aika, e bititerir a rechad el oungerachel me loungerachel. Obengterir el me mesaod e ng techa mo meruul a chelecha el sewer e omosaod a urerir a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Politics er kemam me aki mesaod er ngii, el mesmechokl aikang, le lak ki mesmechokl e merekong e mo ua tia el pension plan. Aki kilengei a delengerenger el tekoi me chelechang a momes. Kemiu tia me di dururt er chelechang el mo uase tia medei, tia medei. Le kom chemoit a ureriu el meduch er ngii el ureor, el bla el hire er kemiu el meruul a kid el ureor, e mechar murt el mei me kom mesaod a tekoi er a Olbiil er a Kelulau el as if e ng ngar er ngii a omodengei el kirel. Kede di ouchais er kemiu el uase aki kirel ker, e kemiu a di orrenges e di meruul a ureriu. Lak mosaod e ng diak a klemedengei me a duch er kemiu er ngii. Kmal diak. Okay? Okay. Tia kid a chimo el ikang. Tia ongit el eko er kau, me ke kuk mo tebedii a uldesuem le ulemekedong el mei, oker el kmo sei. Ak mo a chairman er a, me a lechub e te member er a House of Delegates er a Ways and Means. A request er a equal time, le ko er a station, e ko mengedecheduch, e ke oker a question el mo er tir. El kirel a ikel tekoi el kuk dilu el kora rengum er ngii. E ng sebechir el eko me a lechub. Me kera el equal time. E kuk olengit er a techall el eko er tir. Kom medengelii el tekoi a equal time, kom mla chiuii a ngar er a communication el kirel a tekoi er a equal time. Kam sodii sei kid a kuk kerir ngka kid el chad el ulemekedong el eko. A tekoi el equal time a uasei a lsekum a candidate a ngar tiang e melekoi er a chimo er a candidate, e ng kirek el msang a equal time, e ng mer tiang el kuk mo ikel tekoi el ngak a ultelechakl er ngii me a lechub ak millekoi el kirel. Sei a equal time. Ka mo mes ng diak ngera el modengei me kom di dengchokl el di melebesiaol. E le a leko kom kmal medengei el uasei equal time. Ka mnguu a llach el nguu el mei mo mes er ngii. Sei kid a equal time. Ua ngak el owner er tia el radio station, e melekoi tekoi el kirel, ua omko ki melekoi tekoi el kirel a campaign me aki ketaut er a issues me a ngerang me a ngerang. E I agree with that. I have to give that person equal time to come and say something. Sei kid a understand er ngii el belkul a equal time er a. Ng di aika el tekoi er a, aika kid el tekoi er a Olbiil er a Kelulau, ng sebechir el, ng kora tirka kid el oltobed er a ICTV. Ngera me diak bo ltobed el duchederir. Omomes er a C-SPAN er a United States, e ng di mera el dmu el uasei ng soak el mengedecheduch er a rechad er a Merikel. E te on er a camera e ng dechor e mengedecheduch, me sel domes er a chelsel tia el Congress, e ng diak a chad el ngar er a chelsel. E ngii a di ngii el techall el ngar er a podium el mengedecheduch. Le tirke el rokui el representatives me a resenators a ngar er a ikel obis er tir, e connected to that media er a congressional channel. Te omekedong er a C-SPAN. Me te ngar er a ikel obis er tir er a meliuekl er a Washington DC me a elsewhere, e omes er ngii er a congressional channel. Me tirka a lsekum ng sorir a lak el ask a equal time. Tia el orael el mo dengchokl e merekong el osaod aikang, el rebut a tekoi el kulekoi, el tobed er a ICTV. E ng kloklel a buai me ng appropriate el tobed er se kid a rechad a omes er ngii, cost them nothing. Me a de la form, diak dua. Dua commercial. Commercial, me a. Okay, so please stay tuned for these commercials, and we'll be right back. Are you looking for a way to beautify your home or make your office space more customer friendly? Hiromi's Flower Shop can help. Our beautiful fauna can lively up your home or office where anyone will feel welcome. Every plant in our inventory is personally tended to and grown with care and are available for rent or sale. Come and see our beautiful collection of plants and flowers today and see what they can do for you. We also offer delivery service free of charge. We're located in Medalaii next to 7 Eat Restaurant near Happy Landing. For inquiries or appointments, call 488-4614. Palau Shipping Company's air and sea freight service is the service you need for fast, efficient, and secure shipping to or from Palau. Our air freight service guarantees one of the lowest rates on the island and delivery to and from any destination worldwide within days. And our sea freight service offers delivery on a weekly and monthly schedule. And don't forget, our service includes free delivery and pickup and customs clearance. We offer warehouse holding for up to a week free of charge. You can be confident that your shipped items to Palau are safe in a secured and guarded facility 24 hours a day, 7 days a week. So give us a call today at 488-4809 for air freight service and 488-2629 for sea freight service. Or visit our friendly staff for all your shipping needs. We are located in Malakal, right next to Shimbros Building. Palau Shipping Company. Through paradise, we deliver. Me a ungil tutau el mer kid el rokui, e bo dolemolem er a program er kid. Back to you, Ngerchelechelu. Okay. Tia kid a lmuut el chimo el Ekiang. Okedong el mlei el kuk ulerrenges er a session er a House, e mo er a miscellaneous, e dirrek el kora mlo er a rengul er a kuk bebil er a member er a House. Ka mluut ng kora diak sel. O, mlo er a rengul er a bebil er a member er a House, el dirrek el kuk mla er a miscellaneous. O, kau melekoi er a session. Ng uaisei. O, okay, me ng ulemes a TV er a ICTV er a session er kemam, e mlo er a miscellaneous, ng uaisei? House, House. A House, e mlo er a miscellaneous, okay. Ng uaisei. Mo er a miscellaneous, e ngka el ulemekedong el mei a kora kuk uaisei. Ng kora mo er a renguk er tir el tekoi er a kmal mengedecheduch el ua a rellii a senator el kora ua a bo lak a, el kora kmal mo ngar er eou a level er ngii. Le ko ngar er ngii a one er a member el mengedecheduch el mo merek e kuk uaisei. Mengedecheduch el uaisei kmal unprofessional a remarks er a senator sel oltobed. Me a dirrek el kuk ngar er ngii a chimong el kuk uaisei, el ko ng unnecessary statement a ikel loltobed me ngera ngka el ulemekedong el mei a kuk uaisei. Ngera kuk comment er kau el kirel a ua tirka kid el bebil er a rechad er a Olbiil el dirrek el sel er a House el dorrenges er tir e ng kora mo er a rengud er aika el tir el kora kmal rullai el mei er eou el chad. Ng diak le ngak a, ng diak kumdasu el uaisei, Ngerchelechelu. Se kuk uldesuir a support er kau. Oi. Le ng ngak a diak kumdasu el uasei a kebelung a ledelii a tekoi e ng rullak el mo kebelung. Ngak a kuk omdasu se ng kuk di uldesuir. Le ki bo mdechor er kemam a ngii di el techang sel chelechad. E ng diak, ng auanai a chipengam, el auanai a uldesuam, el auanai a betok el tekoi el ki meduch er ngii. Auanai. Me kemiu tia el di kemiu el omes. Okay? Kemiu tia el omes el ngar er a TV. Aika technology el diak el di ngar er ngii a chad er a House el rullii tia. Me a rechad a llemeltir el melekoi me lolekoi, ng di kemiu a chad el ngar er ngii a bdelmiu el omdasu el uasei, mekerang e a rullak el mo ngar er ngii. A Senate ng diak el upper house. Ng techa el ngar er a House a ngilai a betok el sengkio er ngak? E? Ka bong. E tirke el milekoi, te meketeketang el ngar er a Olbiil er a Kelulau me ng call a tekingir a lolekoi. Ka bong. Ngak a diak kumekall a blai er a kabelment. Ngak a diak kulacheluch er a kabelment. E oureor el meruul a urerir, omtechei er a chad er a Belau el ngar er a Ngcheangel el mo er a Osarikil. Aikid a klekekerous er kid. Me a uchei er a obem tobed e molekoi kang. Oi. Alii, ng ngar er ngii a chimo er a member er kemiu el tir mellia mlai er a kabelment, e ngiluu mo rebetii er a keskelel Ngerchelong e merekong e chelechang oba chimo er a mlai. Aikei kom mla mo er ngii me ng kirel harau aikei. Ng diak bem tobed e mongedecheduch. Bai mongedecheduch el uaisei. Bai momes el uasei ngera kom meruul er ngii el diak el melemalt, e tia el beluu er chelechang a diak el sebeched el afford el mo furlough er a rechad, e merekong e diak el mo char aika el klalo dousbech, e kemiu a kmal, you know, kom dirk tiluu er a Elizabeth. Kom dirk mle er a Congress er a Elizabeth. Lak momdasu el uasei ng llemesei er a rengmiu e kom milekoi er a ilechang. A rechad a lomdasu el uasei kom meduch el mengedecheduch er a remeklou el chad, e meketeketang el ngar er a Olbiil er a Kelulau, e meduch el negotiate, e meduch el debate, e? Me lak bem tobed er a miscellaneous er kemiu e mongedecheduch el as if you're somebody. Alii, a 212 a kmal kmedang a rechad a omes er kemiu me a teletelel. A budget a chiol, supplemental budget a chiol. Me lak bem tobed e mongedecheduch el uaisei el as if. Le ngak a in the Congress or no Congress, and I still who I am and what I am. E diak bo el penny less or penny more, e osisiu. E bebil er kemiu a kmal mechesang el meruul a issue, le kom medakt el lus me chelecha kemiu tia el mengebelung. E a beluu a mengiil er a budget er ngii e kemiu a mengebeluu el uaisei. Ng llemeltir me tuobed e melekoi, aike el somiu el melekoi. Le ng tekoi er a politics. Ng di kemiu a medengei el uasei kom ngar ker me ngak a ngar ker. A dang. E? Okay. Oi. Tia kid a kora di, e kede bel kuk rirellii a rechad el mekedong el mei, me ka kuk mo kora di otobedii a uldesuem le ng ke mle receive sei kid el letter er a president. Me ngka el mekedong el mei a kora di oker el uasei, sel letter er a president el lilekoi er kau, se ng di remind er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, tokuni House of Delegates el kora mla tabakeklir e dikea el. Ngerngel Cheluu, tia el babier a kmal addressed el kot e ng mo er a president er a Senate. Ng diak el bo er a House. Ng mo er a president er a Senate le ng upper house. E ng next e ng speaker le ng lower house. E mer tia er eou a se dear gentleman. Aika ng diak momes el blechebechel a ureor e Ngerngel Cheluu. Diak. Me ng sel domes er kemiu, e kom mengebelung, mla oteklid el mocha mengebelung el obengkemiu. Kemiu, a problem er kemiu, kede chemuiu aikang, e merekong e kom ignore, e merekong e mei me a meruul a tekoi el obengkemiu, e ngak a chelechang a mla telkib el mla mo er a renguk er ngak el mla mo tia me a klou el chad el senator e merekong me a obengkemiu el mengebelung. E alii, ng kmal di kmedung a offer tiang. E a kumdasu e tirke el anti-administration a kmal sorir sei. Ng uaisei. Kom di continue el olab a chelecha kid el omekidokl e diak moker a tekoi el ngii a ngar er ngii a rellii el eko er kemiu, me a klengar er kemiu, me a beluad. E kora di ask a question el ikel kora ulekakl, me a lechub e kom kora omekidokl. A ilecha a mentality er kemiu. Me a uchul tia el beluu a uaisei el metetermokl. Ua ngike kid el buik el uasei ak soldau e mle er tiang e ngak me a bechik e ng mo er a hospital. Aike kid e Ngerngel Cheluu a kmal diak bo kmesaik el mer tiang el mesaod aike kid. Le ng ngar er ngii a bo rellii er a rengeleked el soldau me a rebecherir me a lechub e te ngar tiang. Ng di ilecha kid er chelechang el kom mad tekoi el mei me kom menguid e merekong e kora olsiu a mad e omekidokl er a kmo ng techa me techang. Ng kmal di telkib e merekong, e lak mo er sei kid el kuk, ng tirke el answer er tiang, next. Le ng diak de waste a temed el mer tiang me dosaod a klebelung el obengterir a remekebelung. Aika di kultobed e ka di ka lomes. A dang, ng diak, ng kmal, Ngerngel Cheluu, ak meruul el lower myself down el mo er tir. Kede mla open er tia el omdasu el uasei kede mesaod a ungil e mera el tekoi el mo er a rechad, educational. Ng di chelecha kede mla er tiang e debate el obengterir a remekebelung. Ng rullid el bai bo kora chelsensang sel de uaisei. El a tia kid sel babier er a Ngerngel el chelechang el mla er a obis er a president el luluches er ngii er sei kid el Sunday. E solang e tiang a kmal llechukl er tia el uase August 21st el Sunday, el uase the Honorable Senator Tmetuchl el president er a Senate. E a next e ng uase the Honorable Delegate Noah Idechong el Speaker er a House of Delegates. E? Dirkak kues a babier, a transmittal babier, ngii di el ngerang el ngar er a president el mei er a Olbiil er a Kelulau el nguu a speaker el nguu el mo er sei nguu a. Ng diak, a protocol wise e ng tia kid a blechebechel. Le kemam el ngar er sel Senate e Ngerngel el chelechang a rokui el di ngilai over a 1000 a ta er kemam. 2000. E a re ngar er a House a ngar er ngii a di ngilai 200 some e mle dengchokl er sei. Ng mle kulekoi er ngii. Me ng di kemiu el mei aika el oltuu er tiang e merekong di kemiu el mo medengei el uase ng ua ngera blechebechel a tia el Congress er kid e ua ngera. Me kom diak moker aikang le kom rullid el mo mesaod e a bo dosaod e mo kesib a rengmiu. Ng uaisei ng diak? E a tia kid el babier el ngar tiang a kmal uase supplemental budget bill, tia kid el ngar tiang. E? E mer tia kid el uase, dear gentlemen. Le tirka gentlemen, the honorable el chad. Okay? E kmal uase mla mo eru el kuluches el ekong, e diak a tekingiu el mei, a lia taem a di mera el olekedang, e a budget a chiol, le ng aika kid me aika kid me aika kid er chelechang a dousbech aika el udoud el mo meruul. E mla olt a source, e olt er a rechad el melai aika kid el udoud. E ng di ki mla ngmai el mei er a Olbiil er a Kelulau, e chemoit a ureram el omiil tia el udoud, e mocha mesaod a urerel a Kerai me a Riul el Vice President, me a obis er a President. Diak ki mosaod el uase tia kid a udoud, aika kid a udoud el mla mei. E tirka el chad a merutech er tiang e omekall er ngii er a bek el sils. Kid a di omiil er ngii e merekong. E lak de mo chemoit a urered er a bingel tia el udoud, e merekong e mocha remurt er chelecha el investigate el mo. E a lebo a Vice President a mla mo tul el bo er a House. Me ng mo mesmaod el mo er tir, e te remenges e chemoit, e di oba uldesuir. E a link, kede ngar er ngii er a record el a obis er a President a se aki ousbech er tia kid e kid a nguu el mo er bab. E? Se ng kede nguu el mo er bab, me a lebong, te mla tia lebong a President er chelechang a veto er ngii, a lechub a lemong, e ng sign er ngii, me ng, aki di mle kuru a rechad er a Olbiil er a Kelulau. A mesa sei. Me tia el babier er a President a di omeklatk er kid el uase, gentlemen, ng mla mo eru el kuluches el ekong. E me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak a mekedmokl a supplemental budget by the end of this month, a lsekum ng diak el metemall, ng diak el mei tia el budget. I have no choice, ng di kirek el mo uase by law, e ng require el mo er ngii a balance el budget, me a lechub e ng surplus el budget. Tia kid el ngar tiang, third paragraph er tia el babier er ngii. E oi, e mla sei, a bebil er a cheldecheduch er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, e? A uase me te ignore a ikel payment er a ikakid el rokui el past el debts a ikel blsir a rechad er a Belau, okay? E solang e appropriate a ikakid el udoud er chelechang er a el mo er a ikal state, e kora de se ng ignore a ikakid el ruabas er a skuul dousbech, me a kelir a rengalek er a skuul, me a ududir a rechad er a Olbiil, I mean, a ududir a rechad el oureor er a kabelment, e? Aikakid er chelechang a kim ignore er chelechang, instead a kim tia el omerusel a udoud er chelechang, tia kid er chelechang a sei. Ng techang me a ngerang. Tia kumes er ngii problem er kemam el ngar er a Olbiil er a Kelulau el uase ng techang me a ngerang. O, e kemam omes er a cherrengelel a Belau el rokir, e tirka di omes a state er tir. Okay? E becherei ng di ungil e tirka mla odii, ng diak a udoud er a omsengelir a rechad er a House. Kele bla bo lak a sebechir el melai a cherucherir. O, e a le impound a ikel udoud a president, e kom kmal mengai el mo mekedelii a chelebuliu. Okay? Okay. No, me aika di tekoi el dilu president me kom di kemiu el omdasu. Oi, aika tekoi er a politics, se tobed er a miscellaneous er kemiu. Oi, e solang e kom mo dengchokl e omes er kemiu er a dirk e merekong e kora look down er a rechad, a dang. Okay? Okay. Ng diak a ngera er kau me a di ngera el mekedmeklii e ketengem el mei er a Olbiil er a Kelulau e mengedecheduch el as if you're somebody. A dang. Okay. Okay. A ureor a ngar er a medad e dechelebangel er ngii, el de kired el mengedmokl er ngii el kirel tia el beluu, Le doua isei kid, e ng diak di le kid a mo mekngit a rechad el chebuul a ousbech aika el ududir el mengkad a blsir, e omechar a kelir a rengelekir el mo er a skuul, e mengedmokl a delengcheklir, me omuaisei kid e bo lak a udoud el mo soiseb er tia el omesengelel a kabelment er kid, e kede mengebuul er a kmal betok el chad. A dang. Okay. Okay. E a di kultobed e ka di ka longer. Oi, le mei. Domes er ngii me a like kuk mo er a next. Oi. Le ng tia kumerang el kmo mla tuobed, ng di kulekoi er ngii a uasei, chelebuul tekoi sel de mengar er eou el chad, e lak a deruchelled le ng a lebebil er a taem e kede medengei a tekoi me kede melasem el oker, e di te kmo ng diak. Sobam rongesii a senator. Me ng kodong el mlei, a dirrek el kmal kora di soal el oker el uasei, sel budget, tia kid el supplemental budget er a leko er aika el teblo el blai er a Olbiil er a Kelulau. Le ngka el kmo ng ulemekedong er a reliable source er ngii, me ng kora di ungil el uasei ng ngar er ngii a language er sei kid el supplemental budget el kmo uasei, el mesangd a ududir a rechad el ngar er aika kid el bebil er a agencies el ousbech a funding. Ngar er ngii a ududir a rechad el ngar er aika kid el agencies el ousbech a funding. A kumdasu e kirel ngar er ngii. Kirel ngar er ngii. Le ng el a sel domes a oumesingd er ngii aika el, especially sei kid el bas el 600 er chelecha el mo er a bas el mo ta er a rengalek er a Ngiwal me a Melekeok. O, sei kid er chelechang a dirrek el ta er a usbechall me a lmuut el bebil. Ng kired el omes sel budget e mes aike el rokui el ngar er a chelsel. Tokuni a tekoi er aika kid el sewer. Sei kid a ngar er a chelsel sel budget el kedmekill, ng di elii a mera el mo omes er ngii, tia omeloes er sel kmal di ngar tia el belngel a chad er a Mariana. Oh, okay. Oi. Ng di kemiu kom ngar er a bab el daob me ng diak mo mesa aika. Diak, se mle ta el film er ngii a former governor er a Ngeremlengui. I see. Me kede omes er ngii el ngar er a dobul da el omdibakl. I see. Kmal kikiong le ng. Ng di aike el belsed er chelechang e ng ngerngel el chelui. El ikal medechel er chelechang el a rechad el ngar er a private sector el government a melai a kloklir er ngii e lak el bo udoud. E te dirrek el meringel er tir a meet a payroll er tir e ng ngerngel el chelui. Me a cheral a dengki er tir me a ngerang. Me kede mekerang e a chad er a Olbiil er a Kelulau e mla se ng diak a ultutelel a blals. E? Aika el belsed kede chemoit e merekong e di ngmai a udoud el mesterir a rengar er a state. E diak a list er aike el kmal kirir el meruul aika el state el uase a lak el meikang a ki mekesakl. Ng diak a list. Ng udoud er a ngikel el mei, o ng udoud er a pan el mei, me aike el, me tirka di omdasu el kirel aika el state er tir, e diak lomdasu er a cherrengelel tia el beluu. Me a ulemeringel a dongedecheduch er tir el ng oumesingd er tir a beches, tirke el mle soiseb e mengedecheduch el olab a kora llomes me a blekeu me ng meringel a dongedecheduch er a rechad el uaisei el diak el compromise. Okay? Okay. Ng ngar er ngii a ua ia longingil tiang di hal treat kid el Kabo. El kuk comment er a one er a redil el modong el mei. Me a lsoam el comment el obengkel e comment, me ng diak e kbo er sei kid el longingil tiang. Ngka el ulemekedong el mei, a kolel a kmo sei a lekong ng kora kmal mlo medakt er kau. E ngera? Sel omdu el kmo ng diak a mlower yourself el mo ua level er a delegate er a Ngchesar, me a lekong ngka el ulemekedong el mei a kmo sei ng diak el uaisei. Alta ng mekesai a sengkio el ngilai er kau. E ng di ng kirem el kuk mengull er ngii, el kom milngilt er a belual, el omtechei er a belual el mo National Congress, me kom di osisiu alta ng ngar er ngii a bebil er a ngerachel el diak el sebechir el remuul e ng kuk di ngerchelel a Senate, me sei kid a kuk diak el sebechir el rullii. Me ngerang medakt er ngii? Ngka el ulemekedong el mei a kmo sei a lekong sei kid el mulekoi er ngii a kmo sei ng kora diak a mlower yourself el mo er a level er a. Le ngerngel el chelui el di ua el ng kora ngar er a tia el meruul er ngii el tutau, ke se next question. Aika fact. Ngilai a bai diak, ngilai a di ua ia a bdelul ngii kid el oker a ngilai kid el question el mer ngak. Ngak a chad el medengei a se ngka Mengebelung, me ak choitii e diak kubengterir a Mengebelung. Ngak a kurael el mo er a Ngermid e kisterir a rebuik el outamal, diak tobed er a mlik e kom outamal obengterir. Ng di lsekum a kumes er tir el mengid er a delal a kerrekar el mla me a ruebet el tongetengii a rael, ak tuobed er a mlik e mo olengeseu er tir e ngerengel el chelechang. Ng mle kulekoi er ngii. Me a kid el question el mo meskak er a tutau, mla mo tela el kdu el uase next question. Tia kid a belkul a sei, I'm not gonna lower myself down el mo er tia kid el level. Me ng betok a issues el kom kakerous a osengel er ngii, me a uldesuir er ngii me kom debate el mo mei, ng di clarification er aika kid el difference, aika kid el issues, e ng mo sebechir el solve aika kid el Diak, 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 diak. Ng mla mengedecheduch er a Cecilia el medengei. Ng mla ta el dengchokl el chelebangel er ngii el mengedecheduch el medengei. Lak di mengar er a delul a Matakui e mo saod a tekoi el diak modengei. Ngak a di dengchokl el omes er ngii sel longedecheduch, se ngak a diak a respect er ngii el mo er kemam el rokui. A kot e sel lsekum e kede mekei, kid a chad er a Belau. Ke mesa er kim, el mesa a klemengetel a taem el mo oureor er a Olbiil er a Kelulau, e olengit er a, e mo oltobed er a uldesuem, e ke ngar er a meduch el melai a smad, el obengkel a sesei el omengull, e remenges a uldesuir a rebebil, e ngmai a bebil, e kuk sei a teletelel a ureor el kumes er ngii er a kim ngar er a Olbiil er a Kelulau el mei. Ngka diak. Ngka di insist er a uldesuel a sei, aika kid a stand, aika kid a somam e merekong. E ak bekikl er ngii a se, e a le uaisei kid e tia el beluu sel bo lak el, a rechad el get paid me aika el betok el kedmekill a diak el metemall, e ng diak di le ngii el tang a mo mekngit, ng diak di le ngii el tang a mechas a medal. Kemam el rokui a mechas a medemam. Me a speaker a mla mo kirel siik a chad el mo er sel sebechel sumecheklii tia, lak a kuk mo, a Ibedul me a Reklai a kuk mo er a Olbiil er a Kelulau, e aki mo kedongall el rokui el mo mengedecheduch er tir. E ngak a diak el soak el mo er sei kid el teletael. Me ngii a mengedecheduch el kora mesebechakl aikang. Ng di ka dirkak a taem dengchokl e mengedecheduch er a Secilil. Ngka ng diak el soal, ng diak el meduch el mengedecheduch er a remeklou el chad, diak el soal remenges a tekingir a ta me a tang. Ng di oltoch er a uldesuel e merekong. E a bo el uaisei kid e kemam a ki mekerang. A kumes er a conference, e ng kmal hot, me ak dirrek el bebil er a taem ak dengchokl e kora, ki mo mengedecheduch kemam a rebebil er a rechad e kora me ak uasei. Ak kora mo oureng er a Allen le ngike kid a kmal meduch er a tekoi er a compromise. Ak mo mengar er sei kid e ng kmal sebechel el sumecheklii tia el tekoi me ng mo mededaes. Me tia kid a ker el ikang. Dirrek el ungil sei kid el ker el tilobed, e ngka el ulemekedong el mei a kuk uasei. A leko bo mekerang a rechad er aika el committee er aika el teblo el blai, e a isngam el kiei er a beluu er Oreor a kmal dikea el mekard. E aki kmal chebuul, le ng ua ikel bla mdung e senator, isel overflow sei kid el manhole el ngar er isei, e ikel area el ngar er sei kid el, e kid el blai el ngar er sei kid el area, a kmal mo diak lodengei el kmo te mekerang. Me a diak di el sei, me a dirrek el ua Iror, me a ikel lmuut el bebil. Me ng kora di oker el kmo sei ko mekerang, e diak mo er tiang, el merek el compromise, e meketmeklii tiang, el obengkel a president. Next question. Ng diak, sei kid a ulebongel. Oh, okay. Te mesumech. E sel dengar tiang e ngerngel el chelechang. Me, ng diak me mo mesumech. Oh, e. E ak lukuk e bo kulemesumech e ng kora Wednesday. Oh, e ngerngel el chelechang, sel dengar tiang a dosaod a ikang e ng ke dirrek el kau mo, ng diak doruul er a tekoi el melasem el orurt er a kabelment er kid el ngar sel ungil teletelel me a llemeltel me a ikang. E bo mosaod er a chad el mla mo diak el chad er a Olbiil er a Kelulau se ngii a meduch. Me melekoi a mase chelechang ngike kid el chad el diak el ngar er a Olbiil er a Kelulau. Me el uase kemam el ngar sel chelechang a di metitur me ng a lak denguu ngike el mei el metacherbesul. Me ng diak merellii a petition e bo menguu el mei me semechekl a tia el ureor er a Olbiil er a Kelulau. Aika el tekoi el rokui e ngerngel el chelechang a diak el eou er a meduch me a metitur. Ng eou, sel kumes er ngii ng eou er a omengull, me a omelang a smad, e? Me a dirrek el, a teletelel a ureor er a Olbiil er a Kelulau a ng diak el eou er a se ko oba master er kau, ng eou er a se kau ke meduch el rongesii a ta me a tang, e kuk nguu a uldesuem el mo on team, e rongesii on team a ta me a tang, sei a teletelel a ureor e ngerngel el chelechang. Ng diak el dulu a se ng a Allen a meduch me ng kirel el mer sei. Ng diak. Le te betok a uluiak er a Allen, dirrek el meduch, te betok a remeduch el mla mo diak el ngar sei. E tia diak el eou er a meduch a mti, ng di mo eou er a se a chad el mo ngedecheduch er ngii, ng sebechel remenges aika el tekoi, ng diak. Sebechel remenges aika, ng diak. Sei a issue. Kau ng sebechem el di ua a lsekum kede nguu el mo er a delengchekled e ngerngel el chelechang e kau me ngak, e bo er a olekall. E ke di mo ngmai ikel soam e diak mo mekerreu er a ta me a ta el dengchokl er tia el chelsel tia el bla lokelal el dirrek. Sei kid a rechad a omes er kau el uasei, I'm not gonna lower myself down el mo er a teletelel me a attitude er kau. A lsekum ke di mekiis el merael el mo ngar er ngii a rudam el redil, me a remekekerei el ngalek el ngar sei, e ka di nguu a blatingem el mo me ke ngmai ikel techel a ngikel me a kemril me a ngerang, e chemoit a bdelul me te mo menga tirka el edei er soam e eim a rekrir. Tilechang mo omdasu er ngii el teletelel a chad el mera el chad. E? Ng diak. Le ngak a di dengchokl el omes er a chad a bo lolak, le uasei ngke el lodaol er a blil me a lechub e ng diak. Ke mesa tia el chelsel tia el blai el uasei te rua ta dengchokl er tiang, ngar er ngii a remechas me a rubak me a remekekerei el ngalek. Tirkei, o, tirkei kid er chelechang a, e a desechal e kede menga ikel written tune e bdelul a. Ng ua ikei kid a lusechakl er ngak a. Ng uaisei, a ta, kired el dengchokl, e me a rengeleked a melakal. Sei kid a kora teletael. Ng diak el dirrek el, a omelai el kall a diak el, ak melekoi er a chad el melemalt el mo er a olekall. A lsekum ke lubasket e merael el mei e merekong e te mla rullii a odoim el medechel e merekong a rengalek a kuk a dengchokl el mengiil er a 6 el meklok me a 9 a mengur. E ka di mei el di kesib e a taor a ngar er a chiklem e ke mei el nguu a blatingem el mo me ke uisb a ikel klungiolel tia el odoim el mei me ke kmang. Sei a mo omdasu er ngii a ungil tekoi. Me a uchul ak melekoi el uasei, I'm not gonna lower myself down el mo er tia kid el level. Ng diak mo mekerreu er a ta me a ta. Ke di omekerreu er kau e merekong. E a chad e ng diak doaisei. Sel debo er a tekoi e ke domes er a uasei, tia el soam a dirrek el soal ngkei. Me tia el chetim a dirrek el chetil ngkei. Me sel dechad e dosaod er a chimo el tekoi, me a lechub e kede omiil er a chimo el odoim, e derellii el mo tabesul er kid el rokui. E ng diak el sebechel a, there's no man an island, e ng diak el sebechel a di chimo er kemam el di uasei, ngak ngii e merekong. Ng diak el sebechel. E ngak a uchul ak dirrek el mla mo frustrated, e ng diak part er tia el ng diak el soak el mo er sei kungedecheduch er a rechad el diak el soal orrenges. E di insist er a uldesuel. E diak el uaisei, diak el uaisei. Le betok el budget a ki bla mo oureor er ngii, diak el uaisei. Aki mo kautitekangel el mo, e merekong, mo off a camera. Me aki TV el uasei, a lia, a conference er kid a diak a camera. Sei a ki ngar tia el lmuut el Olbiil er a Kelulau, e aki bong off a camera kemam a mesaod er a budget. Me aki mekiis el mo kautitekangel e melechot a tebel me a ngerang, di sei a teletelel a ureor. Di sei bla tobed el mei a national television. Ka ki mla mo campaign e merekong e meruul a chisam e meruul a kata er kemam e chemoit a tekoi el kiram el mengetmokl. Me ke mo er ngii a kid el redil el mo uasei ng diak, ngke el mengilt er a belual. Ngak a diak, a mengilt er a belual a diak el issue. Ngak a diak kusaod er a mengilt er a belual. Ngak a mesaod er a chad el mengilt er a ildisir a chad el melilt er ngii, e omtok er a rechad el kmal betok el chad a oumera er tir. E le ng dirrek el ta er a kmal er a rokui el ngar er a uasei, e ngka a chad a mengilt er a belual. Ngka a oubeluu. Aika kid a ikel tekoi el diak ku oubeluu el tia el beluu a omemes er ngii di, ng di a lak a rechad er a chelsel me ngii a di beluu. Kakerous e sei mrurt er a national level, me er a Senate, me mrurt er a House. Kakerous. Me a klou el kakerous. Ka omes a teletelel me aki mo oureor me dirrek el uaisei. Ka mo omes er kemam, aki medengei a mera el tekoi me ng diak ki mo mekall a mla er a kabelment, ousbech a cheluch er a kabelment. Omes, sei kid a difference er tir er kau. Ke mo er ngii a kid el mle call, el uasei ka omes a omerellam. Ng diak ki mo mekall a mla er a kabelment, me a diak ki mo ousbech a cheluch er a kabelment. Le ki melengilt er Belau el rokir me a kiram el medengei a mera el tekoi. Ak di nguu el mo er sei kid e ngar er ngii a lechub, e ke di kemiu a di kemiu el decide. Ngak a diak, a issue er ngak a diak el sei, ngka melengilt er a belual. Tia a diak debate er ngii, le ng melengilt er a belual. Ak mla lotia, tia el ngike el ta er a mechas el ulemekedong el mei el omesaod er a kau me a Senator Toribiong el kuk obiik er a Oreor. A le ngike el ulemekedong el mei a dirrek el mechas er tia el beluu, ta er a redil er tia el beluu. El dirrek el kuk uasei el kuk sel omes, me a lengar er a ua makit e kuk longedecheduch sel lebo er a makit e lomechar a ua makit. E ng sel orrenges er a chad e te kora di chemat er a House e kora diak el chat er a Senate. Aika kid a dirrek el kuk lulekoi me a kuk kora, a kuk di otobedii a uldesuem el kuk kirel a uaisei kid. El chemat er, chemat er a House le ngka el mechas el ulemekedong el mei a kuk uasei. Sel omes er a House el kmo ng ua ia longuiu a lechub e te omes a ikal figure me te kora mal mo. Ng diak e ngar er ngii a lechub. Ngak a omes er a Mark. Kemiu a ngerngel cheluu, sel a rechad el ngar er a makit a ngar er aika el state el mong. E a sesiril a fight a udoud el mo er aika el state. Me a longedecheduch e te mengedecheduch el mo er a sesiril le ng sorir a bo lebetok a udoud el mo er a state er tir. Okay? A mark er chelechang a kuk omes a uasei aika $12 million a lsekum ng ngar er ngii a udoud el sebeched el save el mo retire a bebil er aikang, let's do it. Kemam a omdasu er a cherrengelel Belau. Okay? E a rengar er a makit, ngar er a uchul me te ngar er a makit e ngerngel el cheluu. Te olab a masters er tir e ngar er a makit. Kam answer er tirka el question er ngak. Te olab a doctor degree er tir me a masters er tir e ngar er a makit. Me ngera me ke orrenges a ilecha el tekoi? Le ng uaisei, a uchul ngar er a makit, sei a blirir tirke kid el chad el dimlak el tuobed er a high school, me te kuk di sebechir el oumakit, me te mesaod aikang. Dirrek el kuk ngar er ngii a. O, me ng ngar er a makit. Ng mlo mechar e orrenges, ng kuk dirrek el kuk uasei, dirrek el chemat er a, dirrek el chemat er ngii el delegate a uchul me a. Uasei a kuk mo tobedii a tia. E sel kuk mo orrenges er tia el intellectuals e ng ngerngel el cheluu. Sel kuk orrenges er a bitang, e te kuk uasei a mark a kmal ungil el deliver. Ng kakerous aika me a uchul me a kuk uasei ka me. Le a mark er chelechang a mengesaod e ngerngel el cheluu, el ngar, el diak me understand er a losaod er ngii el tekoi. Ng diak me understand a losaod er ngii el tekoi. Ng uaisei. A mark a conservative el chad. Conservative. Ng diak el soal el uasei, di dengai aika el udoud el kora di ngmai el mesterir a rechad, even though ng diak lousbech, ng di dengai el mesterir. Kid tia el mle cut er a 10%. Ng ngar er ngii a rechad er a state er a Ngiwal el mlo diak loureor? Kora dimlak. Ng di ngar er ngii a bebil er a services el mlo diak el. CIP. Me ngerang, kom kar er a besokel e choitii a chad el merael a rasech er a bdelul. Sei kid, ng ngar er ngii a bebil er a services el mlo diak el mo tbok. E ng sei kid el 10%. Me tia kid a kulekoi er ngii, ng ngar er ngii a chad el miltemall, mlo diak lomengull, mlo diak el bo er a skuul, mlo diak a pass er ngii, mlo diak a, e? Diak, ng kora mal ungil el taem. Se kemam. Me kemam. Ungil taem er a ngar er ngii a skuul, e ng di el a tia kid a kbai kora melekoi. E ng di kumtab e tirka el ngelekam er chelechang a kmal mekekerei el ban. Me ng ngar er ngii a kora oderengesek el tekoi er a mo telkib el mo meoud el mo er a klas. Ng mla mera require a telkib el mo orechudel tia kid el supplemental. Ke mekerang e mo uasei ng mla mera require, ke doubt er a government er kid me ke uasei ng mla mera require, ng diak a sebechem el uasei ng require. Ng diak tia el kulemes er ngii a ngar er a news el tir a rechad a uchul me ng diak sal legal e ng a leko di le ngak a milsa me bo kudengelii a tekoi. Ng oumera er a president el uasei a tekoi el lolekoi el uasei kede ousbech er a bas me a $60,000 me a bas. Ke oumera er ngii a lechub e ng diak moumera? Ngak a kuumera er tia kid, ng di aika el tekingir a rechad me a uchul me ak uasei. Me ng diak moumera er a president er kau, a moumera er a tekingir tirka el ngar er a makit el di melai e se diak ngar er a lerellii. Ng uasei kbo er a makit el saod a tekoi me a tekoi a kmal mesa chad, me ng diak. Me kuk kom ngar er a makit, me kom meduch er ngii mo makit, e lak bo saod er ngii, ng diak el sebechiu. Sei kid el dolekoi er ngii, kom mla nguu a kabelment el nguu el osiseb a blirir a rechad me ng mla mo everybody's business. No, me te bereng kuk ng di mo Friday kede stop er ngii me kuk mo lengull e bo tia. E merang. A kumdasu ng mla mo er sel point a se the less you know, the better. E ngak a ulemdasu se no, a bai a beluu a lodengei e ng sebechir el medengelii a se a kabelment er kemam a mera el bedul ker. Oi, me ke kuk di medengei, me ke remenges aika me ke mo medengei. E olengii a ukedem e mo muked el sei kid a urerem. Ng di sel bla mo choit a mo muked e mer tiang me mkolel el kora omekidok er a rechad, e bakanister er a rechad, e mengebelung er a rechad. O, ng mla mo diak el sebechel, ng diak ngar tia kid el ureor. O, me a dosaod er ngii el tekoi a se tia er chelecha el tekoi er a budget a kmal di ngar er a chimorir a rechad er a House me a Senate. E ngak a omdasu el uasei a Senate is right, ngak a omdasu el uasei ng diak el sebechem el di ngmai a rokui el tekoi, ng kirel mo er ngii a compromise el uasei I give some, e merekong e ng mo sei. I give you five, e ng mo five. Me kau meskemam a five, e ng mo five. Sei kid a teletelel a ureor el kulekoi er ngii. Ng di ngka el chad el di mo dechor e mla sei no way. Kom chemat er ngii el uasei tia kid a mera el teletelel a dongedecheduch. Me a sel renguk a rechad el chemat er sei. Le ngak a ukai. Sel bo er ngii a, even a chelsel a Senate, sel bo er ngii a klekerous er a uldasu, aki melemolem el kakull e mesaod a ikal. Ki melemolem el kakull, rongesii a ta me a tang, o, ng diak mad a lsekum ng uaisei kid, ka bo ngera uldesuiu, ka modars a chimomiu, o, tia kid, o, ng diak mad a bo er tia kid a majority. O. Aike el okedong el mei a oumesingd el di mesaod er tia kid el Greenfield. Kora kmal chetirir a bo de touch er ngii, ng di obong available el udoud. Ngak a mengedecheduch er a president a kulekoi er ngii ng uasei a green fee a ududed. Uaisei. Oi. Ng ududed. Ng uasei di uaisei el udoud er a Taiwan. E? Uaisei. El mo, e ng diak merekong e ki mla mo enough aike, me ki menguu tia kid el 1 million el nguu el rousii tirke el chad el ngar er a. E? Me te kongei me kede rousii. Dimlak a ta er kemiu el complain el uasei, ei, tilecha ng kora kirel el belsed me kede harau er ngii, kemiu ngera me kom mla divert er ngii el mo harau er tirke el ngar er a Pacific Savings Bank. E ng mo klou a iolam. Oi, ng kmal dimlak. Le ng mlo klou a iolam a rebebil er a rechad. Me a green fee me kerang mo, ngii el meruul aika kid el sewer er Oreor el kid el bek el chad a rengelekiu me sel lemei, a rengelekiu el ngar er bab el daob er sel lemei el mo er a skuul er a Palau High School, aike el decherir el mo er. E? E a be nice. Uaisei. Ng diak di dongedecheduch el di mengebelung e ngerngel el chelechang. Tia el sewer er Oreor a tia el sewage er chelecha el problem, a problem er kid el rokui. Me lak dula se kede ignore aika me a blals e merekong e dengai aika el udoud el mesterir a chad er a state. For what? E lak mobes, ng klou er aika kid el udoud el ngar er a local revenue el mekerker el mer tia. A Oreor. Le ng Oreor a oltekau er a klou el delengchokl, oltekau me a klou el siobai, oltekau a betok el ngerang me a ngerang. Me a wear and tear er tia el beluu er chelechang a dirrek el kmal klou. E sel bo lebingel a udoud e kom uasei. Ng diak me de omes el uasei. Ng sebeched el ngerel el chelechang er a mo er a sei. Ka bong, ng tela, ng di uaisei el debo er a kerker. E kau me a bantun er kau me ngak me a bantun er ngak. Ng kmal tela el tax a oblem. E aike kid a dengai el meskemiu me rekong. E? Kele bo lak a udoud el eko er a belumiu. Aikang, ngak a omes el sei more than 50% er aika el udoud el ngar er a omesengelel Belau a mekerker er tia el Oreor. Me tia el sewer er Oreor a kired el mo blak a rengud el omes er ngii e kudmeklii. Me lak mongedecheduch el mo er a sei ng kuk tir a chad er Oreor. Le sei kumes e ng ngar er ngii a rebebil er tir me sei, me sewer er Oreor e ngera uchul me kede kmal mo mengoit. A rengelekiu te mo er a skuul er ker. Ng diak el bo er Oreor me tirka kid el ngar er a Palau High School, ousbech a kid el ortol el mo er a. E? Me kemiu me oureor er Oreor, e ousbech a benjo me a restaurant er Oreor. Me lak domibii er kid, e kid a chimo el beluu, e a Oreor tia kid er a lemesaul el oltekau er a klou el delengchokl el mei el mei er chelecha el taem, me lak mengar er a Olbiil er a Kelulau me oruul el chai kid el monkey business. Lomii er kid. A dang. Okay. Oi. Le kede kausisbech, tia kid a Melekeok el kuk mla dersii a chutem el mei el uasei tia mo capital er kemiu, me kede ousbech er ngii el capital. E mla rullii el mo ika tax free zone. E mekeko kid el develop er bab el daob. Me a bebil er aika kid el impact er chelechang er tia el ngar tia el Oreor er chelechang a mo sebeched el rousii el kuk mo er aika el bebil er a beluu. Ng di, it's not an overnight thing. We have to work hard on it. Ng di kid a chelebangel er tia el budget, me te outekangel el nguu tia el budget el mo dengchokl e de off a camera, e de chedecheduch el uasei ka bong, ng telang a kuk sebechiu el kib, e kemam a kib a telang, e tia teletelel a cheldecheduch er a omengetmeklel a budget. A dang. Oi, sei, me a mlo merreder er a Sangriu me ng di mle kiulkab. A dang e ng lluul ng. Ngak a lsekum a chad a mo mengebelung, e ng diak kues a temek el dengchokl er sel obengkel e mdasu, ng ka melengilt er a belual. Tilecha diak el issue. Ng sebechel a Dios el, ng ka blebelel a Dios, ng di lsekum blebelel a Dios el mengebelung, e ak kmo se Dios, me Dios e kululuuch er kau, ke mla mebii a chad el mer tiang e merekong el oia ungil bdelul e ngii a kuk obengkel a diabelong el mengebelung. Oi. Me kid el rokui a di blebelel a Dios, ng di ngar er ngii a rechad el kuk mengiis er a tutau e sorir el mengebelung, me ke kuk set er kau el uasei, sel bo mer sei kid el level el mechal dengelengel, e ng diak kubengkem el ng diak ak medengelii a renguk el uasei, ngak a diak soak el ngar tilecha kid el level er a klechad. Okay? With all due respect, ng diak a dispute er a uasei, ng ka dimlak el mengilt er a belual. Mlak di bem tobed el uasei melengilt er a belual. Tilecha diak melengilt er a belual. E ngak a melengilt er a republic. E? Ke medengelii a, ka medengelii a kid a sei. A melilt er a belual me a mengilt er a republic, ng diak el kmal kakerous a berredel. O, dirkau el mengilekelek er ngii er a bdelum e dirkau el analyze er ngii e dirkau el mengedecheduch er kau. A dang. Okay. Okay, Ngungiang. Ngkau a mo mesuub. Okay, mechikang. E ak melai el kuk mo er a klukuk, e. O, tia el ikel a Lidias. O. Okay. Sebeched, ak kmal olengit e ng uasei a ikel ker el ekong, a ikel sebechel el dotobed a ua ia el opinion er kid e ng ngosuir a ta me a tang. Oi, me ng dirrek el te ngar er ngii a rebebil er tirka el call er ngak el kmal omeskak a ungil ker. El bebil e ng kuk kora mo ngodech e ng sel bo lak el ikang e te ngar er ngii a mla mo diak lomekedong. I see. Te mla mo diak lomekedong e te dirrek el kora mla mo mekikl e ng kede mo melekoi a telituur er tir me a keskelir me te kuk mla mo tir el lomekedong me kede kora di. A ta ngak? Sel kuk longedecheduch tirka, te kuk uasei ng ngar er ngii a kermam el ekong e kom mo diak monger. O, ng diak di ungil. A bo lak el, a lsekum ng ngar er ngii a kerrir el mei er chelechang el Sei kid a kuk mo diak el call. Ng di ungil. O, ng di ungil e ng kid a ngar er ngii el chelechang a ua tirke a se ng telituur er kemam me ng mo diak el call. Tirke kid, tirke el dimlak lorrenges a tekoi, me chelechang e sel lotebedii a question el domes er ngii e ng normally, common sensely speaking, e ng 99% er a rechad a medengei. E ngke kid el 1% er chelechang a lotebedii tia kid e kede sei. Oi, a lsekum ke oker tia el tekoi, ke mekerang e chad el oker tia el tekoi. Ng ngar er ngii a, le aika el tekoi e ng ngar er ngii el chelechang a di ua omdul a sei. A lsekum a chad a call e a sei, e Diaz, omomdasu e ngka el Pope ng dirk Katolik. Sei kid e ngak a sei, I'm not gonna lower myself down. E? Oi. Me chelechang tirka kid a sei, betok el mle call, el ng dikea el call. Aike el question er tir a uchul e ak dirrek el mo oungerachel er tir, ng ngar er ngii a rechad e ng ngar er ngii el chelechang, sel a de meklou el chad e ng kired el mla mo medengei el tekoi. Normally, ua ikau me ngak a kired el medengei el uasei. A bo dosiuklii a mechas er a tutau e kede mo ungil tutau, rubak, te ngar sei kid el telengtengil a klechad. Me tirke el ask a question el, for example, te ask er a question el sel domes er ngii, normally a chad a kirel medengelii. E tirke el kuk medengei a mla uasei, Diaz, ng diak el sebechem el kora kuk set er a kora level el derurt er ngii, e tia a bo dorrenges aika el question el kede meruul el orrenges. Tirke kid, tirke el chad el mo meruul el mo tir el call. Me ng a lsekum bai ngar er ngii a kerim e mei me bai mo mengedecheduch er a hmul techall ngar er a blai el ua aika kid el kmal ngar er ngii a question el de meruul el ask e ngar er ngii el chelechang. Le ng kirem el medengei. A lsekum ng 25 a rekim, e ng kirem el medengei. Ng di lsekum ng diak modengei me ke ask, e ng fault er techang. Fault er kau el dimlak morrenges er a delam me a demam, ng fault er kau el di mle terrekakl a klengar er kau, e blame er a hmul techang. Oi. Me ng ngak a diak a demak me a delak. Problem er a buai, me ng diak dodengei el kmo uasei kede mo kora er tir. Ng uaisei. E el problem er a buai, e kid a melasem el olengeseu er tirke el chad el mera el ngar er ngii a legitimate el questions er tir el uaisei. Uaisei kid el question er a tutau el uasei. Ak soldau, e ngak me a bechik a mlei, e mla er a hospital, e ng, I had to pay. Sei kid el chelechang sel, ak kmal ungil a renguk el nguu el me answer er ngii el uasei. E le tirke el rokui el ngelekel Belau el soldau el obengterir a rebecherir el mei a mo medengei el uasei tia kid a uchul. Me ak feel good about that. O. Ng di ngike el redil el call el mei er chelechang el kuk me a lechub e ng chad el call el mei el uasei, Diaz a ngke melengilt er a belual. What's that got to do with the compromise and get the budget going? Ng diak, ng sebechek el relate er sel mei. Ak mle argue er a se ngka diak el buik er a belual. Ng dimlak. Aike kid a diak soak el waste a temek el debate e ng ngar er ngii el chelechang. Le ng diak ngera el berrellii er ngak. Me a diak ngera el berrellii er a beluu. A issue tia el budget. Babier a president a mla mei e aika kid a tekoi el ngar er a chelsel. Kid el ngar er a Olbiil er a Kelulau kede mekerang e solve er tiang. E le a kom take a side a se a ngar er a makit a olab. Of course, le tirka a mla er a ikel state er tir el mei makit. Oi, me ng sorir a udoud a lebo er a belurir. Me ng that's okay. Le kemam el ngar er a Senate a omtechei er a rechad er a Belau el rokui. Tirke kuk di omtechei a ikakid el belurir e merekong. Okay? Me ng kakerous. Kmal kakerous e ng ngar er ngii el chelechang. E a ikakid e se kid a bill er tir el olengesechekl er tia el green fee el ki mo bai er a Senate. Okay? E ng ngera kora osengir er ngii? E merekong. Oh, another $15. Oh. E right there, se kid el osisiu el bill, e te nguu el mei me ngii. 600 100,000, e? El mo er a sewer me a water. E sei kid el osisiu el 600,000, e te otobed a 200,000 el mo er a state er a Irrai. Earmark. E tia el Ngerimel me a Ngerikiil, aikang a government, a national government, a orrurt e take care er a eas me a dechedech me a ngerang er ngii. Ka mo mesa aikei. E chelechang ngak a mengiil er a state er a Imeliik el kuk me ongtir el uasei, beskemam 200 el telael el ki kmal chuarm er tia el PepsiCo el di pollute er a water er kemam, e di meruul, e a noise level er ngii a kmal high. Kmal me kede dmu el mo ngerang, e? E ng kuk mo er a state er a Beliliou a se me 200,000, e solang e tia el er a ikel sewer er kemam a mla tobed a debam. E ng kuk mo er a Oreor a se beskemam a 400,000 e tia el komis teba er kid el rokui. Ka mesa aikei. Aikid a dolekoi e ng ngerngel el chelul a se sel doruul a tekoi, kemam omes er a cherrengelel Belau. Ng diak ki mo omes er a uasei tia krellii el mo betok el sengkio el ngar ngkei. Ngak a diak kurtetil a kid el, ngak a omekurs a sengkio er a klukuk er ngii a guarantee el te betok a mla se mo tebedii. And that's okay with me. Le ngii di kudengei el uasei ak melekoi a melemalt, e merekong e tabesul tekoi el mo er a rebek el chad el rokui. A interest er ngak a kabelment er a Belau, chad er a Belau, beluu er a Belau. Ng diak el state er a Oreor. Belau el rokir. Me a lsekum ng di a chad el. Kemiu di kuker. Oi. Kemiu di kuker e ng ua mlo touch er a sewer er a beluu er a Beliliou. E kuk uasei ng overflow el mo er a daob. Tiang a kora ongtir, kuk mla e kora olbiil el. Ng ngar er ngii, sei kid a state visit er a president a mo ko mo omes er ngii, solang te mle mention. Dirkak el bo el dirrek el. E te dirrek el ngar er a chad er a tirka el, a kumdasu a chad er a PCS a mla address er sei kid el aika el ralm er chelecha el lousbech el discharge el uasei ng kmal ngerang, el discharge el mo er tia el daob a Beliliou a dodengei el uasei ng chesaem a chelechol, me a chelechol er chelechang a ralm a beot el tmuu er a chelsel tuobed el mo er a daob. Okay, me sei kid a ta er a kired el domes er ngii el kedmekill er chelechang. Me a dirrek el domes er ngii er chelechang, tia komis teba er Oreor a mle problem e tia kid el bla lerellii el mo recycle, me ng mla mo sebechel el oltekau er a klou el delengchokl el ngar tiang, ng di temii aika el komi, e a se aika mo udoud, me aika mo koeas. Okay, me ng mla mo diak el sal problem sei kid. E chelechang ng di kmal problem el domes er ngii el ngii, aika el sewer er chelechang el kmal di telemall a bomb er ngii, e kedmekill. Me ng kired el uchul a se kede mo ta rengud e mo dengchokl e compromise e otobed a udoud er a green fee el mo take care er tiang, le ikang tiang a environment el dolekoi er ngii. Okay? Me ng mekedmokl e te betok a rechad a se ngera me dousbech er a green fee el mo mekedmokl a sewer, le tia el sewer a di sewer er Oreor. Aike kid a dorrenges e ngerngel el chelung. Oi. Oi. E diak el melemalt el ngelekiu el mer tia el Oreor el mer a skuul, er a high school, te dirrek el ousbech er tiang. Me kemiu el mer a hospital er Oreor. Tia kid. Oi, me ng diak mo ngedecheduch el uasei ng diak a ultutelel a sewer, le ng sewer er Oreor, e diak di ta el Oreor a beluu er a Belau. Aika kid a dorrenges me a uchul kemam el kuk chad er Oreor e chemau aika kid el problem, a diak el somam e omechit a rengmam el orrenges er kemiu e mo ngedecheduch el uaisei. Okay? Tia kmal, tia kmal di mo, diak a, di mo no signal. Mo ngerang? Di mo, diak a signal mo. Er a TV er kemiu? O, kuk di mo off me ak kora, oker er tir el kuk lekol a ikel bebil er a blai me ng dirrek el di uaisei me ak. Tiang a Ngiwal. Ng diak, ng Ngiwal. A Babeldaob. Ka er a halak bo merek e call a PNCC. Okay? Okay, ka bong, e te dirrek el mle call er ngak er elil, ko a di mle check er ngii. Oi. E kuk dimlak, a kuk lmuut el call e ng mo ungil. O, tia me a edei el sikang el show er kid. E bereng a mekngit a diak el bo er ngii. Oi. Tia sei kid el babier a president, I mean, AG sel kulengui er ngii sei. Kmal ungil babier me kede. Ng uaisei. E beskemam a techall a chad er a beluu, me bo, me a chad er a beluu di moruul a ureriu e lak obekikl er a budget e solang mera el cheldecheduch me a ureor, e solang e ng ulterekokl el di mo ungil. O, le ki, aki dirrek el di mo ua president, a vice. Aki kora kmal mo bekikl e ng, kom kora di mesaod a state e obis er a klou el government. Ng uaisei. E diak el sebeched el ignore a klou el government, le tia a oltekau er a hospital me a blil a bulis me aika el rokui el services e ngerngel el chelung. O, a kired el make sure aika el belsed a dirrek el deharau el mla mo diak el sebeched el melai a klalo er aika el stoang el kid ousbech el orrurt er a government er kid. A dang. Okay. Okay, me aika me a klukuk er a Alii Diaz, e? Okay. Okay. Tal uaisei, solang e kom kmal mesaul, ng di merreder se kemanget er tia el program er kid er chelecha el tutau, di kede rokui el betik a rengud er tia el beluu. Bebil er a taem e ng kmal mo Mekngit a rengud sel dorrenges er a rebebil er a rechad el kora ongengelakl el kirel tia el beluu me a lechub e te kora diak lomekeriu. E ng di a uchul kede kora mo telkib el oberaod a cheldechedechad me a lechub e ng a berraod er a cheldecheduch a telkib el kora kmal mong, sel bltikerreng er kid el kirel a beluu. Oi, le ng sel Elizabeth a kumes er tia el ikal Mariar e ng kmal mo mekngit a renguk er a rechad el kiei er a bita er sei. Oi, me aike el bebil er a sewer er chelechang el dirrek el mer, e kemam el ngar er a Oreor er chelechang el kiei el obengkel aika kid el diak di el kuk di el sewage er kemam, dirrek el kid el rokui. Me a uchul a se me lak bo de ignore a fact el uasei tiang a kedmekill, e me bo dedak de kedmeklii, e ng orelled el rokui. Betok el chad a uchul te di smecher er aika kid el mekikiong el remurt er a chelsel a beluu. A dang, e? Okay, me aike el mildung el rokui, kuk mengai aike el sebechiu el ousbech, me ousbech, e aike el diak omngai el chemoit. E aika tekoi er a politics me kede kautitekangel e debate me leko merreder sel tekoi er tia me tiei, e ng di, e de kasoes er a rael e kede mo hello, goodbye. A dang, e, le ng osisiu a moktek er kid. Okay, my name is Alfonso Diaz. If you need to call Ngerngel Lou, you can call him at this number, 679-6767. This is your Senator Alfonso Diaz. Hey, God bless you all. We'll see you again, same time, same place tomorrow morning. Bye-bye now.